Live d'urgence. Ko wonde mo e waɗirde non ko o yi'i fotooji ɗin ɗoo. Colonel Moussa ardiiɗo on, est-ce que chef d'état-major Burkina. E yi'i kadi wonɓe ɓen ka AES, Assimi Goïta, président Assimi Goïta, président Tiani, président Ibrahima Traoré de l'AES, l'Alliance des États du Sahel. On a un message pour la France. On a un message aussi pour les habitants de l'Afrique de l'Ouest, plus particulièrement les Peuls. Ce message est pour vous. Je répète encore, le premier message, c'est pour la France, particulièrement l'armée française. Nous avons un message ici pour vous. Et au-delà de l'armée française, nous avons aussi un message pour la communauté internationale. Nous voulons l'interpeller sur ce qui se passe en Guinée, afin qu'ils agissent, afin qu'ils n'attendent pas que ce soit trop tard, comme c'est le cas au niveau de la sous-région, et après venir en pompier, comme c'est présentement le cas. Donc, partagez très bien ce live. Et nous avons aussi en même temps un message aux populations, aux ethnies qui peuplent l'Afrique de l'Ouest, en particulier l'ethnie Peul. Parce qu'aujourd'hui, il y a une campagne, il y a un projet qui est en train de se faire. Il se fait sous nos yeux. Il y a une diversion, il y a une manipulation. Il faut qu'on parle. Voilà pourquoi on fait ce live improvisé, mais qui sera d'une portée, en tout cas, nous souhaitons, nous osons espérer que ce live aura une résonance à la fois auprès de la communauté internationale, mais aussi auprès des concernés qui habitent et qui peuplent la zone ouest africaine. Donc, sans plus tarder, vous me permettrez d'aller en pulaar en attendant, parce que je suis de cette communauté Peul, justement, je suis Peul et fier de l'être. M'adresser à eux avant de venir à un large public et m'adresser à vous en français. Donc, haray ko saɗi mon ko towli kala naatuɗo o yo saakito yewtere nden. Ko addimmi ɗo on fof on alɗi ko on ɗo waɗi, parce que hankin en yewtuno minni en e asewe, si Allah jaɓi. Kono hannde ɗo tun tenen, miɗo waɗde o live ɗo. Ko ɗum waɗi. Hara yo fondo mo waalo naatana woni ko addimmi, ko jam woni ko addimmi. Haray non miɗo weltanii moƴƴa jamaa on, ko tawi kon live on hankin on partage mo moƴƴa ka plateforme ji. Mi heɓi retourji buy, hay ɗo jooni kam fuɗɗoto live ɗo, mi hendike audio ji ɗiɗi ɗi mi transferana, ɗi mi faalete waɗde ɗo heɗito ɗon, en attendant. Kono miɗo mari ɗo kadi audio mo mi addana, mo mi waɗana. Mi yiɗataano hay yiltitaade e makko, kono finalement mi waɗay. Donc, hara heɗitoɗen ɓe ɗo, tawa haray du'anoɗen ɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Musidɓe an julɓe tedduɓe wonɓe ka Hakkil ko yo gollitire ɗo. Mi salmini on fof, mi lanndike si hiɗon e jam. Min Jallo Ahmadu Julde, wontiran ɗon Konakiri. Miɗo e jam min e ɓeynguure an nden, yo Allah taw on fof hiɗon e jam. Haray mi du'anike ɓe ɓe mi tawi ɗo fof. Haray koye naatude ka dental ɗo mi woni. Mi jarni président on dental ngal. Mi jarni Monsieur Ba Amadou Mouctar. Mi du'anike mo, mi du'anike Tola Ba. Haray en torki Allah, yo Allah hewtin Tola ka o fokkiti ɗon. Amin. Himo haɓande diina, himo haɓande goonga, kala haɓanɗo goonga ko diina woni haɓande. En torki Allah, Allah e goonga waaw fenaande. En torki Allah wonɓe e daranaade goonga ɓe yo Allah foolin ɓe. Ayɓe ɓe yo Allah lo'in ɓe. Haray min, mi jokkirta neɗɗo fii himo welammi. Ko mi jokkirta neɗɗo, ko si mo e haqiiqa. A jokki neɗɗo mo alaa e haqiiqa fii himo wele, ko meere yaltoy ton. Awa haray Tola, ila welirammi fii Allah e goonga ko jokkuɗaa ko miɗo jentaade ma. Masha Allah. Waɗi 2 ans mbii mi fuɗɗi ma jentaade, hari ko Yero Balde mi jentotoo. Kono on fof lan jentaade on. Kono ko mi woni e heɓude e maa kon, E ko mi tawi kon kadi, ko jokkuɗaa kon, hiɗa anndi, vraiment c'est important. Machallah. Neɗɗo si o anndi diina kan tun, jokku mo. Neɗɗo jannguɗo, aaliiɗo, hino ɓuri neɗɗo mo janngaa feewɗo. Donc, haray mi torki Allah, mi fattike Annabiijo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yo Allah hewtine ka fokkituɗaa ɗon an Tola. Ka fokkituɗaa ɗon, yo Allah hewtine. Kala wonɗo ma e sakkaade ka goonga, yo Allah liɓu fii makko ɓante. Yaaki wa qul jaa al haqqu wa zahaqa al baatilu, inna al baatila kana zahuqa. Allah yo goonga on aru, pottina fenaande nden nde wona meere. Mi torki Allah. Haray Tola Ba, mi etoto, miɗo tori kadi kala waawɗo heɗinde ma ɗi vocal jan haa wonen contact. Miɗo du'ani ma, mi du'anto ma kadi fodde miɗo wuuri, miɗo selli, sabu goonga ko jokkuɗaa ko, miɗo weltani ma. Yo Allah fooline, yo Allah fooline, yo Allah liɓu ayɓe ma ɓe, yo Allah liɓu ayɓe men ɓe. Hara mi jarni ma. Ko min Jallo Ahmad Julde Dombe, jeyaaɗo Telmile, Konsotami, Misiide Dombe, mi salminii ma buy, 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 wonaa seeɗa. Mi salminii kadi kala wonɗo ɗo nani. Hara miɗo yaafino e mo, audio on juuti ko. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray ɗii ɗoo ko jooni mi hendii ɗi, kono mi weltanike ɓe ɗee ɗoo fota non, mi ammini kañum kadi ko ɗi buy mi addanaa goy, ko ɗii ɗoo sakkiti arde. Kono mi tawi yo mi fijin ɗii ɗoo fii yo ɓe anndu mi hendike, mi weltanike ɓe kadi. Si Allah jaɓi kadi mi garay men humpondira. Haray mi waɗi sondage, men tawi yewtereeji ɗi wonɗe waɗde ɗin hiɗi heɗiteede moƴƴa, contrairement e no sikkirɗen non, wonɓe Lagine ɓen no heɗitaade moƴƴa. Na wonɓe ɓen ka jananiri tun. Ko woni enen ko live ji ɗi wonɗen e yiide, en alaa yi'ude ko woni e feƴƴude kon ka plateforme ji. Haray wonɓe e waɗude ɗun ɗoo hewta ka plateforme ji e weltanike ɓe, en lintata, sabu si en linti en acca e woɓɓe. Kono ɓe anndi, ils se reconnaîtront. Ensuite kadi, en waɗi sondage, en anndi audio ji Tola ɗin hino ɓura heɗiteede e ca'e tati e nder Lagine on. Arano on ko Leeluma. Ɗimmo on ko Telimile. Tammo on ko Maamu. Ko sondage ji non mi waɗi goy. Haray mi yiltitoyto e mooɗon e ɗin sondage ji ɗoo. Ko honɗun no waɗi haray si mi ari waɗugol oo live ɗoo? Miɗo welti moƴƴa non. Ko honɗun no weltinimmi? Ko sabu oo audio mo mi hendii ɗoo, mo mi faalete yo on heɗito. Sabu no woodi ɗoo ko mi faalaa suutande en. O yiɗi live ji miɗo waɗde ɗi, kono on faamaali ko honɗun ɗi wona e waɗireede. Onon tigi wonɓe apprécier ɓe ɗin, kono on anndaa ko honɗun ɗi wona e waɗaneede. O yii kadi miɗo muti. O yii on alaa la yiide. On faamaali ko honɗun waɗi si mi muti. Mi faala non yo on heɗito nde yewtere ɗoo. Salamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Woodi onon kadi ilo accee pardon fii Allah waɗugol o nde o ngol leñol men Hadir e be'i. Fii Allah fewtan wi accee onon kadi waɗugol ngol leñol men yimɓe ɗoweteeɓe. Accee waɗugol ngol leñol men yimɓe janfeteeɓe. Accee waɗugol ngol leñol yimɓe ɗayneteeɓe. Onon on waɗay cagnotte ka yimɓe waɗon numéro Orange Money ka yimɓe naɓata mbuuɗi on wowlata objectif on. C'est que vous êtes poursuivable. Vous êtes poursuivable. Jentite. Vous êtes poursuivable. Meɗen waawi poursuivre on. Ça, je vous dis carrément. Ko honno waawton uddude cagnotte? Hinaa fii aaden nawnuɗo. Hinaa fii aaden persuɗo. Hinaa fii mayɗo. Hi, on jonnaali objectif hay e fus. Ko honɗum faalaɗon onon? Ko waɗugol yimɓe ɓen dammi. Yimɓe ɓen yaaɓaa ko yimɓe ko ɗoweteeɓe. Hi, yimɓe ɓen no waawa tappo, si nagge tappama e hoore. Anndaa ka nge yaara. Hara hinge ɗaɓɓa tun ka nge yaara. Nge anndata. Haray ɗum ɗoo ko faayere. On watti naadugol janfa e nder ngol leñol. An e Muttaaru Loopi en, Toola en. Ko groupe gooto. Ko onon woni ɓay yimɓe ɓen no wayi wa na'i. Toola kan ka forme no wo farap, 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 farap honɗum? Ko farapa honɗum? O moƴƴini fisorde o yehi. Ko honto ɗin mbuuɗi woni? Ko honɗum ɗum nafi? Sinaa jooɗagol jooɗoo ɗayna yimɓe waɗa hadisaaji e téléphone ji e ɗumaaji e live ji. Inna mi wowluno, maa miɗo annduno ko aroyta kon. Maa mi yi'uno, mi sappino, maa mi waɗanii mo foro banana. An kadi ɗa immaade jooni naata kañum ma e waɗugol cagnotte ji. Ɓay yimɓe ɓen ko hay alternative o alaa. Hiɗon jooɗii e janfagol. Faaminkingol on waawi waɗde goɗɗum wallugol. C'est-à-dire leñol on waawaali wallugol hay hoore mon. On iwaali hay e hoore mon e revendication. Taw on duppu jentite. Leñol acca revendication ma waawa hettude hoore mum. Ittanama 50 mille. Ko c'est la même pourriture. Ko sugum o pourriture ɗo ɗaynugol yimɓe. Ɓay yimɓe ɓen alaa ko mi annda. Kala mo sikkude onon mo gaynaali hoore mum, on no gayna goɗɗo o. Hi? Mo waawa waɗangol hoore mum, waawa gaynangol hoore mum, on no waawa gaynande goɗɗo o. Mo waɗaali hoore mum, on no waawi walde goɗɗo o. Ɓay enen en waɗi yimɓe ɓen, en waɗi yimɓe men ɓen na'i, en waɗi yimɓe men ɓen marchandise. Ilo acce, vous êtes poursuivable. Vous êtes poursuivable. Vous êtes poursuivable. L'État peut vous poursuivre parce que woni ka hella Sénégal ton o, woni hella la Guinée, on peut vous poursuivre parce que on ne connaît pas qu'est-ce que vous préparez. On ne connaît pas qu'est-ce que vous visez, quelle est votre vision. On ne connaît rien. Fus men anndaa. Quelle est votre vision? On mara objectif fus, on wallinaali non ko ɗum ɗo woni ɓe ittande ɗi mbuuɗi. Ko ɗum woni arnaque. Moodi enen ɓe yimɓe men kadi ko na'i. Ko ɗum yi'ata yimɓe no ƴetta golla lakkere muɗum ƴetta bugo e ɗum e numéro Orange Money. Gooto anndaa ko mo jogii mo. Gooto anndaa ko to ɗi mbuuɗi yaha. Ƴetta mbuuɗi ma naɓa nokku goo ka yayte waɗe bêtise. Hakke on iwata e ma. Si goɗɗo barminaama e mum, hakke on iwata e ma. A heɓay talla nakke haa maaya. Jente dey. Ɗum ɗo haana, ɗum ɗo huwa. Jente, no woodi ɗo kon faala on funcitande. Jentee no moƴƴa, hiɗon anndi wonɗo, ɗon anndi ko hombo woni e wolde ɗon, on anndi timo hito ngon. No woodi ɗoo ko mi faalaa yo on heɗito faamon, ko honɗun feƴƴi ɗee balɗe ɗoo, ko honɗun kadi fewndii nii, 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 ko ɗun mi faalaa yo on jentito. Jentitee moƴƴa ko woni e yewde kon, pooɗee noppi e mun. Et donc, vous êtes poursuivable. Ça, je vous dis carrément. Vous ne pouvez pas programmer, c'est-à-dire faire des cagnottes, envoyer, informer, envoyer un numéro. Vous ne connaissez pas, personne ne connaît qui détient ce numéro. Personne ne connaît où va l'argent. Vous êtes poursuivable. Vous êtes poursuivable. C'est anormal, franchement. On no yurmi quoi. Ngol leñol men no yurmi quoi. Mi wondiri kamil. Non, ngol leñol men no yurmi. Tawa ko yimɓe des gens, haray a anndaa hay ka hoɗi. Wona toola en gooto anndaa ka toola hoɗi. O yahataa fotta e goɗɗo. O yahataa jama. O yahataa mooɓotaa ka julɓe juulota. O yahataa juma. Kanko yimɓe men ɓe jooɗa. Himo suuɗo tun ennan dowru bolol. Ko onon ɗoo jooɗotoo inno on waaway waɗde ngol leñol. C'est vraiment dommage. Ukkol leñol ngol wowlon kala ko pular on ɗo woni. Ma ɗum ukkol leñol ngol, ɗum ɗo fof ko fii tun, c'est-à-dire intérêt moɗon. Yo Allah yoɓu on, mi torike ma yo Allah. Yo Allah yoɓu on. On va vous poursuivre, inchallah. Haray ko ɗum ko min tigi sati famro. Miɗo habbi on non. On va poursuivre cette affaire. Parce que min anndaa on waawataa waɗde cagnotte on winndaa ko honɗum fii honɗum on cagnotte woni annaɓadeede. Mbuuɗi ko fii honɗum? Ko honɗum mbuuɗi? Ko haa, ko honno? Ko d'accord, on ko c'est-à-dire ko limite. On cagnotte ko haa honto? C'est vraiment dommage. Vous êtes des arnaqueurs. Mi anndaa ko honɗum haɗi gollon. On waɗi ngol leñol. Ɗo wonta fof si tawi na d'ailleurs pula. Parce que fulɓe woni nakkoyi fewndo ɗo de. Ko ɓe woni waɗeede bana bana yagal. No yurmi quoi. Yo Allah yoɓ on. Salamu aleykum wa rahmatullah. O yaafoto lan sincèrement, mi faalno ƴettude série e o live ɗo, kono mi ronku. Awa, en hewti non cippiro ngon non, en naati non ka tigi tigi. En hewti non ka mi faalano ɗon tigi. Allah hinno ko galo wi'aynoo kon cooboti yo galo, a memi non ka welatammi ɗon. Gando maasi, ka ko honno de ɓeynayno moodi, ko honno moodi ko cooboti yo galo, galo. Kañun e Allah hinno Amas Sow, tuma o andi o memi net, o inna memanan ɗo moƴƴa. Awa ɗo non memike non ka welatammi ɗo net, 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 net. On nanii no duppiri, on nanii no munori ɗo kanko Frère Kindi. En nanii kadi ko o wowli ɗo kon. Cippiro ngon en fuɗɗike ngo non. Hari ɗum fow ko e sama kala wonɗen, hari ɗum fow ko e haala wonɗen. En memi non ka muusata ɓe, en waɗi ko muusata ɓe kon fii honɗum ɓe andi ɓe fokkitanaama. Frère Kindi, onon ko yi'uɗon ɗo, onon wonɓe jentitaade ɗo ɓen ko wonɗon e yiide, o ari o wowli o menaasi, kono o faamaali kon ɗum waɗi so o menaasi. Annditon oo ɗoo, ko oo ɗoo woni porte-parole Usu Jiga on. Ko oo ɗoo woni en e infiltrede. Ko oo ɗoo kañun kadi ɗen anndi hankin en wowli fii infiltration ji ka nder partiiji. A oo ɗoo kadi ko oo ɗoo infiltrenoo wonɓe waɗde cippiro ngon dans les plateformes. CIFD, Tabital Pulaaku, Coordination, kala mojobere waɗaande Frère Kindi hino waywa dow mun no ara naata e nder ɗun ɗoo no susa, no susa, no susa. Kala ka o humpiti, o yaha o jonnoya jonnetee ɓen, o arta kañun kadi o jooɗoo o positionne. Yeetee lan ɗii duuɓi 10 sakkitorooji ɗoo, ko honɗun woni nden mojobere waɗaande nde Frère Kindi tawaaka e muuɗun? Nde o sakkitii nden e mun fewndo ɗoo nii, ko Serelak on, himo nder ton. Mo nder ton. On nanii non ko o wowli ɗoo kon. Ɓee tawɓe no hewtiti en ɗoo jooni, mi yiltitotaako, kono on ndaaro e live on fii wota o juutu, mi faalaaka yo juutu. Hannde miɗo ronki kow, mi heɓii weekend taw ɗoo no woni très chargé. Kono ɗoo en aru e live mo adressotoɗen ɗoo e France on, mi faala insistude ɗoo taw moƴƴa e piiji ndan. Go'o, mone mo ardi on kanko Frère Kindi, ko honɗun metti mo? Ko honɗun monini mo? Ko yi'ugol ngol goɗɗun fokkintinaama ko tawi o humpitaaki. Yi'ugol ngol toola majjiriiɓe, ɓe anndaa honto toola woni, ɓe anndaa ko honɗun toola jokki. Kono ɓe yi'ino jamaa on jooni no heɗitaade toola. Ɓe yi'i toola si wuttii sifleere, o wi'i dare, darete, si o wi'i yahe, yahete. So o wi'i sunne fotooji ɗi sunnete, si o wi'i ukke yiite, yiite ukkete. CNRD anndi nanngondiraama, CNRD anndi jakanaaɓe ɓe huulunoo ɓen. Hiɓe huuli Alaji Sellu, hiɓe huuli Alfa, hiɓe huuli Sidiya, kono jakaa hino woodi ko wata memminte goɗɗun hara naa ɓee ɗoo kañun kadi. Jakaa ko waɗi Senegaal kon kadi jaka no waawi waɗde Lagine. Jakaa ɓe yi'ii ko wi'uɗen kon waɗen kañoto, formen mbuuɗi, fii si yimɓe nanngaama ko ɓe yehee ɓe dankoroyee. Waɗen mbuuɗi fii si yimɓe barmii ka ɓe ñawndiree. Waɗen mbuuɗi fii goɗɗun goo ciilun caalun ko ɓe anndaali. Ɓe yi'i non cagnotte fokkintinaama mo ɓe anndaali o cagnotte ɗoo ko fii honɗun. Ɓe sikki ɓe ɓiƴƴii UFDG, haa ɓi UFDG gaynii ɓillaade hannde kadi. Ɓe yi'i non jooni goɗɗun goo fokkintinaama fii yo mbuuɗi heɓo. Ahaa. Jaka ɗun ɗoo no maapina on ne. Jaka Usu Jiga, tawɗo on o imminay on yo yaw waɗon événement fii makko, o retardina mbuuɗi ɗin. Kanko innaaɗo on himo gollude e gouvernement mo mari kaalisi hannde ɗoo. Wi'uɗo on on wondema hannde kadi fii UFDG ɗaanike, ɓe alaa mbuuɗi, ɓe alaa leaderjo, ɓe fotta cadre ɓe ɓen fow yehi. Yi'ugol mon ɗoo non goɗɗun no fokkintineede, ko woni e wilitude ɗoo, ko tawata onon on ɓillike, on tampi, mbuuɗi lannii ka keesji. O yi'i non menen meɗen fokkitude ɗoo non, men alaa salariéɓe yoɓeteeɓe, men alaa detteji ɗi ɓen ñawli institution internationalji. Menen kala ko men itti ko halalan tayyiban ka tawata e meɗen waɗde fii ngo cippiro. Aa, Frekindi, jaka ɗun ɗoo muusiima ne. Jaka ko muuti ɗoo ko maapinii on. Ka on anndaa leydi ndi mi wondi ndin, jaka ɗun hino maapin maa ne. Ko tawi mi alaa yaade juuloygol e juulirde, mi yi'etaake. Ɓe yoɓuɗon ɓen fow yo tefu yeeto on, au moins ko honto mi woni, ko honto mi yi'etee, ko honɗun mi jokki. Ko tawi ɓee ɗoo duuɓi ɗi jokkuɗon ɗin ɗoo fow ɓe waawaali on jonnude résultat. Jaka ɗun no muusu maa ne. Jaka ngii fantôme wi on ngii e sonjude on ɗoo, jaka miɗo hanti on, ko ɓe innata kon fantôme on hino hanti on, jaka ngii fantôme wi an hino no sonji on ne. Hari mi faamaali. Hari mi faamaali ɗun ɗoo few. E moodi a jaaraama Frekindi. Ko ari ɗoo anndini men mone mo jogiɗon on nder ton. Panique mo jogiɗon on. A, jooni jaka ɗon waawi poursuivude? Jaka jooni on poursuivay ne? A Fré Ilo ko poursuivable ne? On poursuivay mo Sénégal. Jaka ɗon mara ton doole? Sifa ko wanno ɗon Asie kon jaka ɗon waawi waɗde ɗun ne? A, on waawi poursuivude. Jooni on anndi jaka justice no golla ne? Awa no Jaaja Kadiija Florida yeetor ma non. Haɓɓee hoore meɗen arde. Haɓɓee hoore, jaka hiɗon waawi poursuivude ne? Jaka hiɗon anndi justice ne? Jaka hinaa doole mon ɗen ton hoolorɗon. Jooni en hewtii ɗon, ɓay on anndi jooni justice on fokkitanii on, jooni ɗon anticipude ne? Awa teddungal mon, ballal ngal no arde. Men anndii no piirirteɗon, men anndii no gerdirteɗon. Hebilee dey, hebilee ko mi muti ɗoo kon, ñande mi yaltitoyta ka palais, mi yaltitoyta si Alla jaɓi. Onon non tawɓe ɓen hiɗon waɗde golle doomi, muta suppitoo, yaha naata e nder plateformeji humpitoo, ko an jiiɓi CIFD. Ko an lanci Tabital Pulaaku. Ko an bonni kala ko fokkintinaa, hiɗa anndi an Frekindi. Araa heɗitoɗaa, humpitoɗaa, faaminaa fii pullo on no muuse. Jaka ɗa anndi ko jokkuɗaa kon. Awa pullo on fini. Ɗin dammi ɗi wonɗaa e wolde ɗon fii mun hiɗa moni. Mi faala jamaa yo jentito nde yewtere goy, parce que on nanaali nde, woɓɓe ampike jooni yewtere nden ɗoo, kono mi faala yo on jentito no yewtiri non. Ɓe o menaasi ɓen ɗoo, jentitee moƴƴa, anndon la peur a changé de camp, la colère a changé de camp, jentitee moƴƴa. Rahmatullahi wa barakatuh. Moodi onon kadi Ilo accee pardon fii Alla waɗugol o nde o ngol leñol men Kadir be'i. Fii Alla fii o tawii accee. Jooni ko be'i, jooni na dammi. Mais wayno kirɗi ɓuri dammol. Be'i. Ngol ngol leñol men yimɓe ɗoweteeɓe. Waɗugol ngol leñol men yimɓe janfeteeɓe. Accee waɗugol ngol leñol yimɓe ɗayneteeɓe. Onon on waɗay cagnotte ka yimɓe waɗo numéro Orange Money ka yimɓe naɓata mbuuɗi on waɗata objectif on. C'est que vous êtes poursuivable. Hiɗa faala humpitaade on objectif ɗon, a humpitotaako mo Frekindi. Oo ɗoo, men faamanii ma jooni, men anndii ma. Lume, lume, lume maa on e sume, sume maaɗa on, luy, luy maa mo wonduɗaa on, o bonii. Vous êtes poursuivable. Ouais. Vous êtes poursuivable. Meɗen waawi poursuivude on. Ça, je vous dis carrément. Ouais. Ko honno waawton uddude cagnotte? Hinaa fii aaden nawnuɗo. Hinaa fii aaden belsuɗo. Hinaa fii Ko fii nawnuɓe belsuɓe. Ko ɗum faala humpitaade ka. Belsuɗo won ɗon ka palais. Laƴoowo on ton. Nawnuɗo on ka palais, ko men udditani on cagnotte. Mayɗo. Hi, on jonnaali objectif hay e fus. Ko honɗum faalaɗon onon? Ko waɗugol yimɓe ɓen dammi. Yimɓe ɓen yaaɓaa ko yimɓe ko ɗoweteeɓe. Hi, yimɓe ɓen no waawa tappo, si nagge tappaama e hoore. Anndaa ka nge yaara. Haray nge ɗaɓɓa tun ka nge yaara. Nge anndataa. Haray ɗum ɗo ko faayere. On watti naadugol janfa e nder ngol leñol. Ɓangen Muxtaar loopi en, toola en. Ko groupe gooto. Ko onon woni ɓay yimɓe ɓen no wayi wa na'i. Toola kan ka formu non wo farappu, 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 farappu honɗum? O farappa honɗum? O moƴƴini fof o yehi. Ko honto ɗin mbuuɗi woni? Ko honɗum ɗum nafi? On anndataa on to ɗin mbuuɗi. Ko ɗum ɗo non maapini on. Ko ɗum ɗo non sonjata on. Ko non mone warata on. Ka tawata ɗo o yii jooni no lanndeede, t-shirtji ɗin ko honto ɗi woni, kasketji ɗin ko honno woni, ko honno men soodirta. On sikkuno mi waawataa wilitude. On sikkuno menen kadi men heɓataa source de financement. On sikkuno onon ɓay hiɗon jooɗii ka tawata ko yon ƴoogu tun, ka ƴoogoton non ɗon lon lanni. Menen non ko fewndo ɗo non mi woni e fuɗɗaade non ƴoogugol. Ko jooni non mi woni e fuɗɗaade menen kadi ñeɗugol. Awa haaju mon on non boni. Jentitee moƴƴa ɗo, faamon non au-delà du message, cri de cœur makko on. Ko ɓe inta kon coup de gueule mo lansi ɗo on, jentitee. Sinaa jooɗagol jooɗoo ɗayna yimɓe waɗa hadisaaji e téléphoneji e ɗumaaji e liveji. Inna mi wowluno, maa miɗo annduno ko aroyta kon. Maa mi yi'uno, mi sappino, maa mi waɗanii mo foro bonana. An kadi ɗa immaade jooni naata kañum ma e waɗugol cagnotte. Ɓay yimɓe ɓen ko alternative o alaa. Hiɗon jooɗii e janfagol. Faaminkingol on waawi waɗde goɗɗum wallugol, c'est-à-dire leñol on waawaali wallugol hay hoore mum. On iwaali hay e hoore mum e revendication. Innon on waawa wallude leñol, acca revendication, maa waawa hettude hoore mum. Ittanama 58, ko c'est la même pourriture, ko sugum o pourriture ɗo, ɗaynugol yimɓe, ɓay yimɓe ɓen alaa ko mi annda. Kala mo sikkuɗo, on gaynaali hoore mum, on no gayna goɗɗo. Awa, min gaynanaali hoore amen, min gaynanay goɗɗo. Awa, teddungal ma, min immike gaynangol hoore amen non, Frekindi nani. Teddungal ma. E o audio ma weli lan. Jentitee. Hi, mo waawa waɗangol hoore mum, waawa gaynangol hoore mum, on waawa gaynande goɗɗo. Min gaynanay hoore amen, ko onon sikku min waawaali gaynande hoore amen. Ko menen le ɓe sikkuɗaa ɓen ɗo gaynanaali hoore muɗum, ko menen monaniɗaa, arɗaa ɗo hollugol mone maaɗa on. Miɗo anndi non kadi patron ma ino moni ɓuri ka moniɗaa ɗon. Usu jiga ino moni ɗo tawgol ngol mi arii mi lancitii, mi saakitii, mi weeɓitii, mi wirtii ko jokkuɗon kon. Laali hoore mum on no waawi walde goɗɗo. Ɓay enen en waɗi yimɓe ɓen, en waɗi yimɓe men ɓen na'i, en waɗi yimɓe men ɓen marchandise. Ɗiɗo acce, vous êtes poursuivable. Vous êtes poursuivable. Vous êtes poursuivable. L'État peut vous poursuivre parce que woni ka hella Sénégal ton, woni hella la Guinée, on peut vous poursuivre parce que on ne connaît pas qu'est-ce que vous préparez. On vous attend. C'est pas à vous de nous poursuivre. Attendez-nous, nous on vient. On ne connaît pas qu'est-ce que vous visez, quelle est votre vision. Vous ne pouvez pas savoir ce que nous visons, mais vous le saurez, vous le verrez, si Allah jaɓi. Segele wippike ɓikkun dow ko nani. Frekindi. E ngaal en sunni pari en rondike. E ngaal. Hiɗon hooli hoɗɗi, hiɗon waawi bonki, hiɗon waawi janfa, hiɗon waawi ƴoyre. Awa ɗum bontirii on. Gibi ɗo naɓi yeeso, si Allah jaɓi, o yi'ay men tene, tene pettan ñalorma teɗɗan, o yi'ay men si Allah jaɓi. Tene petten. On ne connaît rien. Fus men annda. Quelle est votre vision? On mara. On anndata, parce que mi fermanino ma dambuɗe ɗen fow, no anndiraynoɗaa non fop fermanooma. A yehi a naati UFDG, fii a espion UFDG, yiltoyɗaa URPG, fii a espion ɓen ɗon, yiltoyɗaa kadi, artoyɗaa kadi UFDG, kon ko wonɗaa haylaade ɗon hannde kadi fermaama. Fow anndi hankadi ko an woni hombo, fow anndi ko jokkuɗaa kon Frekindi. Haaju maa bonii. Objectif fof on wallinaali innon ko ɗum ɗo woni ɓen ittande e mbuuɗi. Ko ɗum woni arnaque. Moodi enen ɓe yimɓe men kadi ko na'i. Ko ɗum yi'ata yimɓe no ƴetta golla lakkere muɗum ƴetta bugo e ɗum e numéro Orange Money. Ɗum na haaju maa ton. Ɗum wota ɗum wonu haaju maa. Ka wonɗaa gollude ɗon an mbuuɗi maaɗa ɗin. Ñamaaɗe ɗe ñawlani ɗon ɗen kanko Usu Jiga. Gere yoɓiton ɗen ɗon taw. Conseilji ɗi wonɗon e waɗde ɗin, waɗindiree ɗi hakkunde mooɗon ton. Congrèsji ɗi wonɗon e waɗde ɗin, waɗee ɗi ton. Accidee yimɓe ɓen, yo ɓe ittu mbuuɗi maɓɓe. Ko mbuuɗi maɓɓe, na golli ɗi, na mbuuɗi maa. Ɗum wota yaw e haaju maa few. Gooto anndaa ko mo jogii mo. Gooto anndaa kon to ɗi mbuuɗi yaa. Ƴetta mbuuɗi maa, naɓa nokku goo ka yahete waɗe bêtise. Ko min atii wowlude fii muuɗum. Si ko huluɗaa, si ko min woni henndaade mbuuɗi ɗin, a humpitotaako ɗon. Freylo, wakkilee moƴƴa, waɗee on cagnotte ɗon, jamaa on yo addu moƴƴa jonna on. Ɗum na haaju maɓɓe. Si ɗa faalaa henndoto ɗi fof ñaamaa ɗi Freylo, ɗum na haaju maɓɓe. Ko waɗɗaa ɗi wo, e ngaal on anndataa ko min jokki. E ngaal, vous allez être étonné d'être surpris, parce que vous serez surpris de votre étonnement. Hakke on iwataa e ma. Si goɗɗo barminaama e mum, hakke on iwataa e ma. Ah, jakali goɗɗo barminirte ko min woni e waɗde ɗon kon. Jaka ka yimɓe barminirte. Jaka ley ɗa anndi ko honɗum wona e ɗaɓɓireede. Si ɗa anndi ko honɗum lanndortoɗaa non jooni. Ɗum ɗo haana, ɗum ɗo huuɓaaki. Ɗiɗo, vous êtes poursuivable. Ça, je vous dis carrément. Vous ne pouvez pas programmer, c'est-à-dire faire des cagnottes, envoyer, informer, envoyer un numéro. Vous ne connaissez pas, personne ne connaît qui détient ce numéro. Personne ne connaît où va l'argent. Vous êtes poursuivable. Vous êtes poursuivable. C'est anormal, franchement. On no yurmi quoi. Ngol leñol men no yurmi quoi. Mi woniri kamilu. Non, ngol leñol men no yurmi. No yurmi. Yimɓe des gens, haray a anndaa hay ka hoɗi. Wona toola en gooto anndaa ka toola hoɗi. Wowlu tigi tigi on, ko mi wonɗaa takkanaade, wowlu tigi tigi. Yeeti jamaa on effort mo waɗɗaa on, yeeti jamaa on juuɗe e koyɗe. Enveloppe mo ɓe jonnu maa on, fii yaa waaw ɓataade lan, anndaa ko honto mi woni, faaminaa ko golle faalaɗaa e mi jonne. Wowlu moƴƴa, si a wowlataa min mi wowla. Stratégie maa mo waɗɗaa on. Faaminɗaa congé de maternité maa mo jogiɗaa on, hiɗa faalaa heɓude ka golla Amérique ga. Ɓay ɗa anndi miɗo jogii entreprise, fii yo mi ƴette golle ɗon, anndaa honto mi woni. Hiɗa sikka kere mi anndaa ko jokkuɗaa ne? An hiɗa kirɗi. An ko buy kirɗataa lan. An hiɗa sikka hiɗa ƴoƴi. Feekindi. E ngal haaju maa boni. E ngal, ɓe inni woo si ko mo ƴoƴi. Haray tanaa ƴoƴunooɓe. Ko mo ƴoƴi, on waɗii menen ko men komooɓe. On waɗii menen men alaa hakkil, ko ɗun sikkuɗaa. Ƴettu mbuuɗi ɗin avance mo ɓe jonnu maa on nattanaa ɓe dey. Ɓay o buudo tuuso tan a waawaa ɓe yeetaade e honto mi woni entre Canada e mi walla ma ko Canada mi jooɗii fewndo ɗoo nii nii. Mi yeeto ma kadi ville on, si a aray, mi yeeto ma. O yahataa fotta e goɗɗo, o yahataa jama, o yahataa moɓota ka juɓɓe juulota. Mi yaha honɗun jama? Kere mi yeeti ma ko mi penda jamaaji? Ka a yeeti ma min ko jokkere en ɗan addimmi ka aduna ɗo. Min ɗa sika ko ɗun yaltinimmi safaari. Yahugol e juulirɗe, ka a nanu ko mi almaamiijo. Mi yeeti ma ko mi salli. Ka a nanu ko mi kupanoowo biye yimɓe e naatugol e nder maaji. Min ka boîte de nuit ji sa yeelan. Na e juulirɗe de yiyataa lan ton. A yiyataa lan e juulirɗe fes. Ɗa anndi bandi on ka ɗaɓɓitoytee ton. Enen bandi on. Ɗa anndi ko enen bandi on. Ka bandi on ɗaɓɓitoytee ton. Ko ɗun yiyataa ma. Na mi salli, na mi almaami, na mi sottoowo juulirɗe, na mi sokkoowo juulirɗe. Ka bandi on, ɗin bandiiji ɗi wonɗaa gollude e mun, ka ɗi yi'etee ton, ko ton yi'etee. Ta habbo lan e Dennabo, ta habbo lan e Peera, ta habbo lan e Cuule, ta ɗaɓɓo lan e fus e ɗin ɗon on. A yi'ataa lan e mun. Nani? Ɓay ko ɗun maapiɗaa, ko ɗun sikkuɗaa. Ɓe lanndiɗaa ɓen, miɗo anndi kala ɓe wonɗaa kontaktude ɓen. Lanndooɓe, si ɓe anndi au moins ko honto mi woni. Fop hino artude tawtan mi. Ta sikku miɗo ɗaani. Ta sikku mi anndaa ko wonɗaa, kono mi heɗintina jamaa moƴƴa ɓe annda ko jokkuɗaa kon kadi. Ka juma, kanko yimɓe ɓen ɓe jooɗa. Himo suuɗoo tun a ennan dowru bolol. Ko onon ɗoo. Ko maa mi suuɗoo. Ko ɗun kadi suuɗinimmi ka réseau ji ɗoo. Haɗi yi'on lan bete anndon ko honto mi woni. Waawo yiide décor on. Sabu on décor ɗon hollay on anndina on. Ah, ɗun ɗoo cuuɗi ɗin Amérique ko nii ɗi wayi. Cuuɗi ɗin Canada ko nii ɗi wayi. Non, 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 si yaasi on hino jalbi seke e oo leere ɗoo nii nii haray ko Amérique du Nord woni. Si no niɓɓiti ko haray ko Europe o woni. Est-ce que o nii nii alaa Afrique? O inni nen makko no nawni. Est-ce que nii nii o alaa Afrique? Nde ñande mi waɗi live ka mi holli o yaasi on o yii neige on. Fii yo bete ɓuttan on seeɗa anndon, parce que mi humpitike ka arɗon hiɗon joƴƴini ɗon woɓɓe wonɓe e aynude. Hiɗon habbitii ɗon ɓay tun jaka si mi mutii mi suppitoroyto ton. Hiɗon addino ko ɗun ɗon fow ko fii yon ɓuttin. Iwon e on quartier ɗon. On mo wonɗon arde ɗon hiɗon jooɗii habbii. Fii si on waaway lan yi'ude. Awa min mi alaa ton. Mi alaa ton few. Himi ɗo Amérique du Nord ga. Kono ko honto ko ɗun ɗon woni on humpitotaako. To inno on waaway waɗde ngol leñol. C'est vraiment dommage. Ukkol leñol ngol wowlon kala ko pular wonɗo woni. Ma ɗun ukkol leñol ngol ɗun ɗoo fow ko fii tun, c'est-à-dire intérêt mooɗon. Yo Allah yoɓu on, mi torike ma yo Allah. Yo Allah yoɓu on. On va vous poursuivre, inchallah. Awa. Haray ko ɗun ko min tigi sati famro. Awa. Miɗo habbi on. Meɗen habbi on menen kadi. On va poursuivre cette affaire. Parce que men anndaa on waawataa waɗde cagnotte on. Onon homɓe, onon homɓe, ka an hombo? Laɓɓinan men ɗon moƴƴa. Ko Usu Jiga woni e poursuivude? Kaa ko kanko Mamadi Dugula woni e poursuivude? Ko hombo e mooɗon? Ko an, ko kanko, ko kanko, kaa ko on fow woni e hawtitude? Anndin ɓen ɗon moƴƴa, laɓɓin ɗon moƴƴa, mi annda ko honno mi hebilorta. Ndaa ko honɗun, fii honɗun on cagnotte woni a naɓareede? Mbuuɗin ko fii honɗun? Ko honto mbuuɗin? Ko haa, ko honno, ko dakko on, ko c'est-à-dire ko limite on cagnotte ko haa honto? C'est vraiment dommage. Vous êtes des arnaqueurs. Mi anndaa ko honɗun haɗi gollon. Men golla fii honɗun? An tigi a holli men naa e golle. Si on tigi ƴetti congé de maternité ma paternité, ko yaw kañun kadi golloya ka ley taabal. Jooni non an faalaaɗo golle, hiɗa wi'ude men, men yaw men golloya. Hiɗa tanƴini frère ilo alaa gollude. Kaɗa tanƴini min mi alaa gollude. On waɗi ngol leñol, ɓe wonta fof si tawi na d'ailleurs pulal. Parce que fulɓe woni. Ko ɗum faalɗaa mi wowlu, ko mi wowlu kakkaɓe, kaa ko mi wowlu berte, ko mi wowlu honɗum? Ko pulal ngal mi wowlata. Ngal pulal ɗo non mi wowlay ngal few. Kaa ko mi wowlu junnite. Si ko ɗum ɗon kadi faalɗaa mi wowlu, mi wowlay. Kono mi wowlataa haala goo. Nakkoy fewndo ɗo de, ko ɓe woni. O fuɗɗori be'oy, o ari jooni ka nakkoy, o rewino ka dammoy. Woni waɗeede bana bana yagal. No yurmi quoi. Yo Allah yoɓ on. Salam. Yo Allah yoɓ mo kala e men ko woni e waɗde ko nani vrai kindi. Bon, aray ɗum ɗo ko addunoo lan ɗo tigi tigi on. Ko hollugol on que la peur a changé de camp. Ko hollugol on panique mo ɓe jogii on. Ko honɗum no waɗi fii ɗum ɗo? Mi faala heɗintinde on ɗo presse étrangère on hannde ɗo ko joganii kon ɓe immiiɓe ɗo no waɗde cippiro. En anndi e mi wowlayno tun fii haala immagol daroo dartoo fewndo CIFD waɗaa ɗo, hiɗon anndi min no on tuma miɗo tawti idée on. Kono mi tawtaa démarche on. Fond on himiɗo tawti. Forme on min mi tawtaa. Awa hannde ɗo non CNRD humpitike walla waylitike. CNRD humpitike, hannde kadi en immike, en darike, en daditike. Mi janngana en ɗo non PV, ko feƴƴi kon hankin, ka mottondiral ngal kamɓe wi'uɓe ɓe wo Fuuta fotti fii Mamadi Dumbuya. Nokkuure nde ɓe fotti nden, hiɗen anndi ɓe fottayno nun hari hankin e suudu o inneteeɗo on Makka Bari, jeyɗo on Lagi Press. Mi janngana en ɗo introduction on fii yo ɓe anndu PV mo ɓe waɗi on, compte rendu mo ɓe waɗi on. Mi janngana ɓe mo ɗo introduction on tun, hollugol ɓe wondema kala ko ɓe woni e waɗde kon haray meɗen humpiti. Compte rendu de la réunion du 16, compte rendu de la réunion de la coordination ce dimanche 16 mars 2025 de 14 heures à 16 heures. Ordre du jour, accueil et installation au point 1, point numéro 2, point de la situation, point numéro 3, mise en place d'une commission de rédaction d'un plan d'action, numéro 4, préparatifs de la mission à Dalaba, numéro 5, les divers. Fii honɗum tawi ko Dalaba, parce que kanko Makka Bari ko mo Dalaba, parce que fottuɓe ɓen ɗon, pour la plupart ko ɓe Dalaba, kono ɓe yanñi ɗum ɗon haa e kala ko wi'etee Fuuta fof. Ɗum ɗo ko hollugol ɓe tun. Était présent, président de séance, Monsieur Thierno Amadou Ba, hiɗon anndi wonɗo, modérateur, Monsieur Saykou Amadou Diallo, rapporteur, Monsieur Thierno Boubacar Kanté, durée 2 heures. Séance ouverte à 14 heures 46 minutes, une présentation à tour de rôle a ouvert la séance sous la demande du vice-président au point 1 de l'ordre du jour. Au second point de l'ordre du jour, des comptes rendus ont été faits par rapport aux différentes visites de courtoisie réalisées auprès des personnes ressources chez El Hadj Alseni Bari, on anndi woodino fii maɓɓe, suivi par endroit par une rupture commune de jeûne chez El Hadj Alpha Amadou Kourou. Ɗum ɗon, ɓe yiltiti e muɗum. Ces personnes ressources ont toutes été satisfaites et ont exprimé devant des ministres et conseillers leur engagement pour la défense de la cause commune. Des échanges fructueux ont été mis à profit, mettant en avant le progrès de Dalaba. Mi haaɗa waɗo, nay mi juutin anndingol ɓe tun, meɗen humpiti fow ko ɓe woni e waɗde kon. Fop ko wonɗon e waɗde kon. Jooni non, ka pointji ɗi ɓe waɗi ɗin fii actionji ɗi ɓe fokkintini ɗin, ɓe no tawa e majji ka ɓe woni e mooɓindirde mbuuɗi. Annditen non en fokkintinay ɗo enen goɗɗum. Toroɗen ɓe, yimɓe barmay ɗo, yimɓe nawnay ɗo, waɗen ɗo kañetji, lanndoɗen ɓe, ɓe wallito en ɓe salo. Jooni non hino tawa e kon ko ɓe ƴetti comme disposition, wo pour les moyens, des volontaires ont sur place mis la main dans la poche pour faciliter la mission de demain. Du coup, 20 millions de francs guinéens étaient disponibles sur les 40 millions. GNF a trouvé une commission est en place pour combler le gap avant le départ de demain. Dans les divers, Monsieur Thierno Boubacar Diallo, premier responsable de la communication, a été proposé comme représentant au sein du comité central. Beaucoup d'autres points importants ont fait l'objet des questions-réponses pour la satisfaction des uns et des autres. La séance a pris fin à 16 heures 20 minutes. Merci de votre attention. Merci beaucoup. Voilà. Donc, hiɓe yewtude ɗo ni fii montant mo 600 et quelques millions mo ɓe woni e mobilisude Fii ko ko ɓe fokkiti ɗoo yahugol waɗoya Dalaba. Ka ɓe fotti ɗon, nokkuure nde ɓe jooɗii ɗon nden, 40 millions hatonjinanooɗi fii yo waɗe. 40 millions ji ɗin, 20 millions waawano yaltinoyde ɗoo. Ko ɓee ɗoo non woni opérateur économique, ɓe nanayno woɓɓe no inna, ko ɓee ɗoo hoolorɗen, ko ɓee ɗoo habborɗen, ɓee ɗoo wallitoto en. Hino ɗoo ko ɓe gayni kon, hino ko ɓe watta kon. Ko ɗun ɗoo ɓe gaynata. Si ɓilla waɗi, mi annitina non Ala jalseni en, fewndo Mamaya Kankan on. Ɓe haaluno fii haala 300 millions, ƴetteteno ɗi naɓe fii Mamaya. 300 millions. Fewndo on tuma tawi ko fokkiti Jonfo kon hino fokkiti. Ko fokkitinoo ka ngeru ngun pita hino fokkiti. 300 millions ɓe inni ɗun ɗoo fii yo imme yahe waɗoyee ɗon ko waɗoyetee ɗon kon. Kono no goɗɗo waawirta habboraade ɓee ɗoo? Ko on no goɗɗo, si tuma goɗɗo ñawndoowo woni ñaamoowo, ko on no ɓiɓɓe wuurirta. Maakitiiji suma ɗoo, jooɗoɗen e wullagol, maapoɗen. E, ndaari ɗii maakitiiji ɓee no suma. Maakitiiji mon e hoore ɗun ɗoo hatta ɓe ara ɓe sunnana on ɗi kamɓe. Parce que hiɓe anndi hiɗon ƴetti mbuuɗi mooɗon naadi e nder butiki mooɗon, on alaa nafude hoore mon, alaa nafude hay gooto. Jooni non ɗun ɗoo ko introduction on tun mi waɗani ɗun ɗoo. Mi faala non yo on jentito ɗoo. Onon Fulɓe tawɓe ɓen hannde ɗoo hino anndaa, hino sonjeede ka sous-région, ko honɗun luttuɓe ɓen miiji e hoore mooɗon? Haray jentitee ɗoo ka goɗɗo goo tawɗo naa e Gineyinjo ko o wowli par rapport e oo Pullo Fuuta ɗoo, mo tawata kanko e mo yawitii fii hoore makko, kono annduɓe ɓen ko hombo woni mo kañun, jentitee ɗoo idée mo ɓe joganii en on enen, tawɓe ɓen hiɗen yawitii fii meɗen, kono jentitee woɓɓe goo ko ɓe miiji kon e meɗen. Ce qu'il a commis aujourd'hui, c'est un génocide. Je vais vous expliquer pourquoi c'est un génocide, parce que c'est une loi. Ce sont des lois universelles de nous qui sommes civilisés, parce que eux ne le sont pas. Ils sont en train de régresser vers la sauvagerie. Ils commettent du cannibalisme. Ils commettent du cannibalisme aujourd'hui, au vu et au su de tout le monde. Mais ce sont des lois, des lois universelles qui fixent que quand telle condition a été atteinte, quand telle condition a été violée, nous tombons dans le cadre du génocide. Et il est tombé dans ce cadre-là, mais ça n'arrivera pas seul sans votre aide. Ça n'arrivera pas sans la mobilisation de la communauté Peul. On me dit que vous êtes entre 50 et 70 millions. C'est énorme. Les Touaregs n'ont pas pu communiquer, n'arrivent pas à communiquer, je les comprends. Ils sont beaucoup moins nombreux, peut-être 3 millions au total, et ils ne sont pas riches. Les Peuls sont riches. Les Peuls sont riches, vous pouvez agir. Vous pouvez y aller pour faire condamner ce monsieur. Voilà. Les Peuls sont riches. Vous pouvez agir, vous pouvez y arriver. Oo ɗoo naa Guinéen ni. Oo ɗoo ko entre Camerounais-jo, maa Ivoirien-jo, maa Burkinabé-jo. En tout cas, ɗoo hinaa jeyaaɗo Lagine fes woni e wowlude ɗoo fii Fulɓe ɓen. O inni o humpitike Fulɓe ɓen ko entre 50 millions à 70 millions. E kadi hiɓe mari kaalisi, jaka hiɓe mari kaalisi, ɓe ɓuri hay Tuareg ɓe ɓen. Min non miɗo hooli no hoɗɗi Tuareg ɓe ɓen, ɓe ɓuri e marde kaalisi. Kono ko kaalisi ɗi tawata nafataa marɓe kaalisi ɓen. On 50 à 70 millions on nafataa, parce que han jooni ɗen jooɗii e fittugol gonɗi, ɗen jooɗii han jooni e lisugol, ɗen jooɗii han jooni e wullugol. Alors, ko honɗum woni ko addimmi e o live ɗoo? Naa ko tawata ko mi waɗani on o compte rendu ɗoo de manière survolée. Naa kadi ko tawata ko mi heɗintini on ko Frère Kindi wowli ɗoo kon. Ko anndingol en ɓee ɓe wonɗon e wowlude ɗoo fii muɗum Burkina, ɓe wonɗon e wi'ude ɗoo hino jukkeede, hiɗon hannde immoo ɗoo holla mettu ɓernde mooɗon. Mi filloo kadi. Kamɓe ɓe immike, ɓe dartanike hoore maɓɓe. Kamɓe ɓe immike, ɓe ƴetti disposition ji maɓɓe ɗin. Fewndo non ɓe imminoo, ɓe traitano goy haalaaji buy, piiji buy wowlano hoore maɓɓe. Ɓe traitano tama wi'egol ko ɓe terooɓe. On tuma hari communauté internationale on fow ko woni e wi'ude nangee ɓe waron ɓe. No tawa e maɓɓe o wi'eteeɗo ɗoo Amadou Koufa. On wi'eteeɗo Amadou Koufa, mi faala on heɗintinde ɗoo, fewndo hannde ka fewndiɗen ɗoo ni, ko honɗum woni opinion mo portooɓe ɓen joganii mo, kanko o wi'eteeɗo ɗoo Amadou Koufa. Ɓe wonnooɓe mo e wowlude hankin nun hulɓina on onon, wi'a wota on immo ƴetton disposition ji mooɗon, wota on immo ƴetton doole mooɗon. Jentitee ɗoo ko honɗum ɓe woni mo e wowlude hannde ɗoo. 123 civils tués, dont des enfants et des femmes, des exactions documentées par Human Rights Watch, commises par l'armée. La justice affirmait à l'époque avoir ouvert une enquête. Nous vous proposons aujourd'hui de nouveaux éléments déterminants, des vidéos, des photos de civils attaqués, des documents extrêmement choquants, vous allez le voir, qui illustrent l'ampleur du massacre. Wassim Nasr, bonjour. C'est vous qui avez effectué, Jentitee ɗoo journaliste on, ɗum ɗoo ko waɗi ko hecciyankin. Ɗum ɗoo waɗi. émission waɗuɗo France 24. Ɗen anndi non média de propagande ɗi France jogii ɗin, hino tawa e majji France 24. Ko ko ɓe woni e wowlude ɗo non, ɓe waccay woni, mi yettinoke on taw déjà ɓe waɗde manipulation wi ka sous-région non. Ɗiɗi e tati kala e ɓe wi'ude ko fulɓe wona wareede. Alors que non hino wonnoo ɗo ɓaawo seeɗa ko ɓe wonnoo wi'ude ko fulɓe wonnoo warde. Jooni non, comme par hasard, hiɓe yiide jooni jaka fulɓe hino wareede. Comme par hasard, hannde ɗo ɓe anndii ɓen immii ɓe dartii ko wonaa ɓe wareede, immii dartagol. Jentitee non ndee yewtere ɗo nde tawata journaliste on ko woni e wowlude kon e hoore maɓɓe kamɓe innaaɓe ɓen ɗo hannde ɗo ko ɓe jihadisɓe. Jentitee ɗo moƴƴa ko ɓe woni e wowlude ɗo kon. Mi faala suutande en ɗo goɗɗum. Parce que no woodi e mon hulɓinaaɓe wi'aaɓe, fewndo mi immotonoo mi waɗa ɗi live ji am, mi waɗira ɗi bismillah, mi fuɗɗoroo innde Allah, mi waɗa aayeeje. Wooduno noddunooɓe lan wi'i, ngo cippiro ngo wonɗaa e waɗde ɗo toola, si a faalay ngo reysisude, a dirnay to diina maaɗa kan. A dirnay to ɗe aayeeje. Si a faalay portooɓe wallito en, si a faalaka ɓe immo ɓe ñoƴƴa en, ɓe wi'a ko en terooɓe. A dirnay to ɗe aayeeje maaɗa. A accay fuɗɗoragol e innde Allah. A accay waɗugol ko ko wonɗaa e waɗde du'a. Mi accaa ɓe gayni, mi fewti ɓe minni awa. Enfin, mi alaa juutinde ɗum on. Jentitoɗen tun ko ɓee ɗoo wowli ko. Ce travail, et on commence dans le village de Soro, où 179 personnes, d'après Human Rights Watch, dont 36 enfants et quatre femmes enceintes, ont été exécutées par l'armée. Oui, et même le bilan est monté jusqu'à plus de 200, hein, avec les derniers chiffres. On va tout de suite commencer avec un habillage, avec une vidéo, pardon, de Soro. Donc là, on voit à terre ce qu'on voit, ce qu'on a évidemment flouté pour les téléspectateurs, ce sont des cadavres, des amas de cadavres d'hommes, de femmes et d'enfants, dont des enfants en très, très bas âge. On va tout de suite après regarder, on a des images aussi de bétail qui a été tué. Et là, pour le coup, on va pas les flouter parce que il faut juste imaginer que les humains, les hommes et les femmes et les enfants qu'on a vus juste avant, Jentitee moƴƴa, goɗɗum faalam yaltinande ɗon. Donc juste pour que vous imaginiez l'ampleur de ce qui s'est passé, ce qu'on avait avant, donc le rapport de Human Rights Watch avait des images satellites du charnier, des gens qui ont été enterrés. On a eu nous-mêmes, comme Human Rights Watch, des témoignages des gens qui ont aidé à enterrer les cadavres. New York Times a fait un papier qui va dans le même sens. Là, c'est le chaînon manquant. Donc ce sont des images Même le New York Times en a parlé. Juste après la tuerie. Et ce qui est intéressant dans cela, et on va voir aussi des photos par ailleurs, c'est que ce sont les djihadistes qui ont filmé. Voilà. Ce sont les djihadistes qui ont filmé. Kono mi faala yaltinande en ɗo. Ɗum ɗo mi yeetike en ko heccanki waɗi e plateau France 24. France 24 jooni fuɗɗike yaltintinde wondema fulɓe hino wareede. France 24 fuɗɗike yaltintinde wondema ɓe jihadisɓe ɗo ko wonaaɓe e dooleede. France 24 hino hollude en ɗo wondema ɗi image ji ɗo ɗi tawata Human Rights Watch hino wowlude fii mum. E ko honno moodi ko New York Times hino wowlude fii ɗin article ji, ko kamɓe jihadisɓe ɓe woni ɓe jonnude ɗin information ji. Ɓen tawnoo ɓen hankin hari ko wonanooɓe ɗaɓɓiteede, waree, huulanee, fii yo ware, kono tawon hawju mi faala on yaltinande ɗo goɗɗum. O yii ɗo journaliste on wowli inni ɗi image ji wonɗi e jindude fewndo ɗo ko rapport ji ɗi tawata ko ɓen tigi jihadisɓe ɓen waɗi. Ko kamɓe waɗi ɗin dénonciation ji, kamɓe woni ɓe jonnude image ji. Kono non tawiri ko ɓe tigi woni ɓe jonnude image ji. Jentitee non yeeso ɗo kadi. Mais c'est ça qui est aussi important, voire de plus de morts que les djihadistes au Burkina Faso. L'armée qui s'en prend aussi aux civils parce qu'elle les accuse de connivence avec les djihadistes. Est-ce que cette stratégie fonctionne contre les djihadistes pour la lutte antiterroriste ? Donc effectivement, ils accusent tout le monde de connivence, mais est-ce qu'on peut accuser les femmes et les bébés et les enfants de connivence avec les djihadistes ? Où est-ce que s'arrête la connivence ? Donc les armées sont complètement désinhibées sur cette zone-là, et les effets sur le terrain ne sont pas là. Ça veut dire les zones qui échappent à l'autorité de l'État sont toujours de plus en plus importantes. Et là, c'est une attaque donc par les djihadistes à Barsalgo contre un convoi de l'armée, malgré l'intervention des drones, malgré la force en présence sur place, eh ben, l'armée a été attaquée d'une manière très rude. Là, on va montrer que ça, il y a d'autres images aussi des attaques commises par les djihadistes contre les armées. Et en même temps, les djihadistes, par exemple, de l'État islamique, le 25 février, jour du massacre par l'armée dans le nord, se sont attaqués aussi à une église dans la région d'Essakane, d'Ori, donc la même région dont on parlait tout à l'heure. Ils ont fait une quinzaine de morts. Là, c'était l'État islamique. Dans une autre zone, à Natiaboani, là, c'était Al-Qaïda qui s'est attaqué à des populations accusées pour le coup d'aider l'armée. Et dans l'échange de tirs, il y a eu des tirs sur une mosquée. Et pareil, il y a eu plusieurs morts aussi. Donc la situation, l'extrême violence qui se déroule aujourd'hui au Burkina Faso n'est pas la réponse adéquate au phénomène djihadiste. Et encore une fois, on est dans une situation où ce sont les djihadistes qui font des communiqués pour dénoncer les exactions, où ils font des appels, comme le chef d'Al-Qaïda au Burkina Faso, on en a parlé, le 25 avril, a fait un appel à la Turquie pour qu'elle arrête de vendre des drones et des munitions aux armées au Sahel et particulièrement au Burkina Faso. Et donc, ce sont les djihadistes qui vont filmer sur zone. Et après, les ONG récoltent les témoignages qui corroborent. Donc là, quand on parle de Soro, vous vous rendez compte à combien de temps ça a pris avant que les images, le maillon qui manquait entre la tuerie et le charnier, nous parvient. Mais le fait est, et on l'a vu aussi avec les militaires qui se mettent en scène, c'est totalement désinhibé. Ils s'attaquaient, on disait particulièrement aux populations peules, mais pas que. Il y a aussi des villages mossi qui ont été attaqués. Donc, les forces armées et les milices supplétives considèrent que toutes les personnes vivant dans cette zone, hommes, femmes, enfants et bébés, 123. Voilà. Kono mi faalaa heɗintinde on ɗoo nun hari, ko yo yi'u narratif on fuɗɗike sansude. Kamɓe tigi journaliste ɓe ɓen ɗoo, ɓe reconnaissi wondema ko ɓen ɓe ɓe woni e wiide djihadiste ɓe. Ɗon anndi souvent mi wowlayno ɗoo minna, yo yimɓe ɓen senndindir moƴƴa. Anndi erreur France on ko honɗun? Kaka tawata kala dartiiɗo ɓe, si ɓe faalaama mo warde kaka senngo diina ɓe woni mo yaddirande. En wowlanii ɓe non on message ɗon, mi sikki ɓe fuɗɗike mo yiide wondema si France no faalaa ɓuttinde diina kan, ɓe selay ka to. Ɓe selay sonjugol yimɓe diina kan. Ɓe annda c'est une question de culture. Woɓɓe goo no woodi ko si a memi ɓe leyɗe ɗen ɓe immo. Woɓɓe no woodi ko si a memi ɓe jawle ɗen ɓe immo. No woodi woɓɓe non ko si a memi ɓe diina kan ɓe memmino. Ɓe annda non, il y a quelques années, il y a quelques 300 ans, 400 ans, 500 ans, hari aranun kadi Europe kamɓe kadi gereeji maɓɓe ɗin ko gere diina. Si en ndaari wano kay fewndo tawno ɗi révolution française on. Ko nde yawno haa ɓe tawi ɓe ronki église on, ɓe immi ɓe nangi ruwaajo maɓɓe on, ɓe itti mo daande ɗen, ɓe inni hannde kadi men faalaaka diina kan, ɓe inni jooni ko séparation entre l'église et la, kono modi ko l'église et le roi, kono de modi ko l'église, ko le roi et l'église. Mi sikki ko ɗin ɗiɗi. Souvent, suma mi ari on terme ɗo, wo mi blokoto e makko. En tout cas, ɗo senndindirgol entre diina on e dawla on. Ɓe inni hannde kadi ɗiɗo ɗiɗi yuɓɓondiri, alors que non hari ɗiɗo ɗiɗi non ko gooto on. Roi on ko kanko kañum kadi wonno ardiiɗo on kañum kadi ka senngo diina. Si kamɓe non sociétéji maɓɓe ɗin ko nii ɗi évoluiri haa hannde ɗo nii ɗi woni développé, fii honɗun ɓe salanaade woɓɓe goo tawgol ngol ɓe hikkinde yeeso diina maɓɓe kon? Voilà. C'est l'église et le pouvoir. L'État et l'église. Merci beaucoup, Mamadou Ɓeya honno. Ceerno Aziz, Ceerno Aziz, c'est l'église et l'État. Ko ɗin ɗiɗi, senndindirgol hari ɗin ɗiɗi. Ko mi faalaa yaltintinande on ɗo, narratif on fuɗɗike sansude. Ɗun ɗo ko heccanki waɗa. Kono y a encore mieux. Mi faalaa heɗintinde on non ko feƴƴi hannde ɗo e plateau maɓɓe tigi, ko honno ɓe wowli e hoore ɓen innanooɓe ko terroriste. Jentite. Déjà, les djihadistes ont réagi en acceptant une partie des rescapés. Donc, on a des images où on voit les djihadistes accueillir les rescapés, donc hommes, femmes et enfants, dans la brousse. On va voir peut-être ces images. On sait pas où exactement. Et là, ce sont les images de l'aide, donc, accordée, alimentaire, hein, par les djihadistes aux rescapés. Donc ce sont les convois d'aide qui arrivent quand même, c'est assez paradoxal, de la part des djihadistes aux rescapés. On a peut-être d'autres images aussi où on voit les rescapés rassemblés dans la brousse, et les voilà. Donc hommes, femmes et enfants qui se sont enfuis quand même des forces de l'ordre pour trouver refuge chez les djihadistes. Et d'après Ça, ce sont des vidéos de djihadistes, hein. Exactement. Voilà. Et d'après des sources Non seulement ko ɓe woni e diffusude kon, hari arano non, si ɓe ɓe inni ɗo djihadiste yehiino heɓiino percée, ɓe jaɓataa yaltinde. Si ɓen ariino heɓiino dartike, ɓe jaɓataa yaltinde. Si ɓen waranaama, naɓaniiɓe vidéoji ɗin ka waranaa, ɓe jaɓataa yaltinde. Jooni non ko vidéoji ɓen tigi ɓe woni e diffusude. Hari ara non a wowlayno tun ɓe inna pour des raisons de propagande, ɓe jaɓataa hari diffusude. Ɓe jaɓataa. Hari narratif on ko kamɓe moƴƴinta mo. Ko kamɓe anndi ko hombo woni victime, ko kamɓe anndi ko hombo woni bourreau. Hari ɓe jaɓata. Jooni non, comme par hasard, ko vidéoji ɗin djihadistes ɓe tigi ɓe woni e yaltinde. Jooni, comme par hasard, ɓe hollay ɓen si waɗi action humanitaire, ɓen waɗi jaka action humanitaire. Ahaa, jaka ɓe wonanooɓe wi'eede hankin ko warooɓe tun, ko ittooɓe wonki, ko ɓe yurmetaake, jaka ɓen hino waɗa action humanitaire. Jaka ɓen hino ƴetta paykoy, koy tawata mawɓe mum waraama, ɓe naɓa ɓe ne'oya koy, ɓe dankoo koy haa heɓoo waawooɓe ƴettude ɓe. Jaka ɓe hino dankoo aliyatiimaaɓe. Jaka ɓe hino adda ñaameteeji. Jentitee moƴƴa, ko goɗɗum mi faalaa on yaltinande ɗoo. Ko goɗɗum mi faalaa en hollude ɗoo. Onon huluɓe ɓen immagol ngol dartoo. Onon huluɓe ɓen immagol ngol ƴetta disposition. Sikkuɓe ɓen wondema ɓee fulɓe wonɓe ɓen hannde Burkina e Mali e Niger, ko ɓen haani walliteede, ko onon haanaa walliteede. Parce que onon hiɗon jooɗii han jooni habbii yo kammu ngun immo tippinana on malaykaaɓe. Ɗo jooɗii han jooni ɗon habbii, ɗon sikki wondema goɗɗo immotaako dartano hoore muuɗum. Hiɗon huliya ñaaweede nden, hiɗon aami immagol darano hoore mooɗon. Jentitee non ko ɓe woni e wowlude ɗoo hannde. Propre. On m'a dit que les djihadistes allaient prendre en charge les orphelins, les enfants orphelins, qui vont les garder avec eux, et que le jour venu, s'ils veulent participer au combat, faire leur djihad, tel qu'ils m'ont dit, ben, ils seront les premiers sur la liste. Donc ça veut dire que Hankin non hari ɓe innayno wondema ko recrutement d'enfants soldats. Ɓe critica ɗum ɗon, ɓe inna que c'est interdit. Ɓe inna charte internationale on hino interdisi ɗum. Sariyaaji adunayankooji ɗin no wi'i ɗum waɗetaake, paykoy ƴettetaake fii waɗugol gere. Hannde ɗoo non ko kamɓe tigi journaliste ɓe ɓen woni e yaltintinde wondema ɓee ɓe mawɓe mum waraa ɗoo, jihadisɓe ɓe récupéri ɓe, ne'ay ɓe, dankoo ɓe. Si haaju maɓɓe non yanoyii e ƴettoygol immotooɓe dartoo, si ɓee ɗoo ko ɓe volontaire ɓe jonnay ɓe. Aa, jaka hannde ɗoo ɓe anndinii jaka, ɓee wonaaɓe e ƴetteede ɗoo jonnee pinkaaji na wonaaɓe e dooleede. Ko dankaaɓe yehi haa ndaari tawi kañum kadi fii yo yottano mawɓe muuɗum ɓen ko kañum tigi deesidi immagol dartoo. Ene onon on ŋalɗaali e ɗi média français ji, on ŋalɗaali e France. Wi'anoo ɓen hankin ko bonɓe, hannde ɗoo jaka ko moƴƴuɓe. Jentitee kono lannaali. Ces pogroms, c'est la meilleure occasion pour les djihadistes de recruter des civils. Absolument, et la preuve en est en image que les rescapés de ce massacre ont trouvé refuge chez les djihadistes. Deuxièmement, les djihadistes ont très vite, dès le 13 mars, par la bouche du numéro 2 du JNIM au Burkina, on a une vidéo aussi, Osman Diko, le frère de Jafar Diko, qui a appelé très vite à venger les massacres d'Oselenzo en disant Peul ou pas Peul, ils seront vengés. Ce qu'ils n'ont pas tardé à faire, parce que dès le 14 mars, on a aussi des images, il y a eu deux attaques, à Yamba et Tandjari, donc des attaques qui ont été conduites contre les VDP, contre les forces de l'ordre, et en voilà les images, en vengeance au massacre qui a été commis donc par les VDP dernièrement à Solenzo. Si on Voilà, ko mi faalaa ɗoo kadi yaltintinde e yewtere maɓɓe nden, ɓe holli wondema ko ko ɓe woni e waɗde ɗoo o pogrom, ko ɗum woni pogrom, ko tuma immiɗaa e wargol yimɓe fii waɗugol nettoyage. Journaliste on anndini jaka ene ko ko ɓe Burkinabee ɓe woni e waɗde ɗoo, musiɓɓe ɓen, ɓe woni e wiide musiɓɓe ɓen. Kañum armée VDP on, Volontaire pour la défense de la patrie, jaka ko ko ɓe woni e waɗde ɗoo, ko effet contraire addanta ɓe, parce que ɗum ɗoo waɗay non seulement jihadisɓe ɓen heɓa ɓen ɓe ɓe recruta, mais jaka ko ɗum ɗoo kañum kadi ɓurata federude fow Tuareg ba e Pulɓe ba, fow hawtindira daro, jonnindira juuɗe fii dartagol ɓe. Journaliste on non o anndini, ɓay ɓe waɗi ko ɓe waɗi kon, ka onon fow endiñi ɗon ɗoo fii muuɗum, ko wi'eteeɗo on ɗoo Diko. O immi, o inni hannde kadi, ɓay tun jaka on warii ɓen Fulɓe ɗon, men immoto men vanza ɓe. Ɓay o wowlii ɗum ɗon, ɓe divisi vidéo makko on. Ɓay o wowlii ɗum ɗon kañum kadi, ɓe yehi ɓe yottanoyke ɓen ɗon. Journaliste on kadi wowli ɗoo, inni ɓay ɓe wii ɓe waɗoyay ɗum ɗon, ɓe immi ɓe yehi kañum kadi, ɓe yottii ɓe wari kañum kadi VDP ɓen. Hanki non nun, si ɓe yehiino waɗoyiino konu hoyri, maa ɓe yehiino ɓe heɓii kuluuja, ɓe heɓiino polgal, journaliste ɓe français ɓe jaɓataano. Mi hollay on ɗoo non jooni seede on. Kon ko mo woni e wowlude ɗoo, mi yiltitanto on 6 ans ɓaawo, o wi'eteeɗo Amadou Koufa on, kono ɓe traitiraynoo mo, jentite. Dézoom, rejoint un peu et qu'on quitte le Burkina Faso, est-ce qu'on est dans le même schéma au Sahel, au Mali par exemple ? On est quasiment dans le même schéma au Mali. On dirait que c'est une stratégie, une tactique suivie par les trois juntes. On a des images de frappe, par contre, à Taoudénit. Donc, ce sont des camions, voilà, des camions de sel. C'est une frappe le 13 mars, frappe par drone, donc, qui a ciblé ces camions, des camions qui acheminent le sel, comme le sel est acheminé dans cette zone depuis des millénaires, sauf qu'ils ont été ciblés. Puis on a surtout une frappe sur le marché d'Ijdir le 16 mars. Donc c'est la deuxième frappe cette année. Fii yo mi yawtinna e audiooji ɗiɗi sakkitorooji ɗin, mi ɲogga ɗun ɗoo moƴƴa. Mi weltanike ma Amirou Mangal, ko ko waɗɗaa ɗoo commentaire maaɗa on. Ko non tigi, kono hari hankin, si Fulɓe ɓen imminoke inni meɗen dooleede, meɗen dartaade, ko ɓe ƴettu ɓe baka e hoore maɓɓe wi'ugol ko ɓe terooɓe, ko ɓe jihadisɓe, ɓe ɲoƴƴa ɓe, ɓe ɗibba ɓe, ɓe saloo hay anndine wondema ɓen hino waɗeede ɓe yottoto woni. Ka reportage ɗoo non on nanii ko ɓe woni e wi'ude kon, jooni ko vengeance ɓe woni e wowlude fii mun. Hari aran non ko ɓe innaynoo ko exaction ɓe waɗata. Ko ɓe innaynoo hari ko invasion ɓe waɗata. Hari ko ɓe innaynoo ko ɓe waɗata ko attaque ɓe woni e waɗude. Jooni non, comme par hasard, ɓe anndi jaka ɓen ko riposte woni e waɗde. Comme par hasard, ɓe anndi ɓen ko vengeance woni e waɗde. Comme par hasard, ɓe anndi jaka ko droit maɓɓe ɓe woni e waɗude, ko haqqeeji maɓɓe ɓe woni e dartanaade. Ɗun ɗoo ko hankin ɗoo e hannde waɗi ɓe woni e wowlude fii mun. Mi faala non jooni en yiltito en il y a 6 ans ɓaawo ɗoo. En 2018, 2019, o wi'eteeɗo ɗoo Amadou Koufa, jentitee ɗoo ko honɗun ɓe wowlaynoo mo ka mediyaaji maɓɓe. Amadou Koufa refait surface. Ce chef djihadiste peul avait été la cible d'une opération de la force Barkhane en novembre dernier. Sa mort avait été confirmée par notre ministre, la ministre des Armées, Florence Parly. Bonjour Wassim Nasr. Bonjour. En réalité, d'après nos informations, Amadou Koufa n'est pas mort. Effectivement, on a reçu à France 24 une vidéo de 19 minutes 23 secondes il y a à peine une heure où on voit Amadou Koufa donc parader dans une région du Sahel. Là, on voit sur la vidéo, on voit les caméras derrière lui. Il a été interviewé par deux personnes. Une personne l'a interviewé en arabe et l'autre en anglais. Et il a été questionné sur cette annonce de sa mort. Donc, en citant, bien sûr, la ministre de la Défense Florence Parly et différents médias qui ont repris cette information locale et médias locaux et médias français. D'ailleurs, dans cette vidéo, il se félicite du nombre de Peuls qui a rejoint le djihad depuis qu'il a E nani on tuma ko wonno e wiide kon, ko kanko wonno leaderjo Peul. Hari ko ɗum ɓe wiyayno, ɓe innamo ko jihadisjo. Ɗum ɗo fof ko fii tuuningol on tuma fii pullo on no. Sabu makko kanko Amadou Koufa. Hari ɓe yeeti kala touristjo wonnooɗo arde ka région, ɓe inna mo kala ɗin koɗooli ɗi fulɓe woni e mum, ɓe inna watto yilay nani. Fulɓe ɓen ko ɓe fof ko ɓe terooɓe, ɓe fof ko ɓe jihadisɓe, ko ɓe warooɓe. No woodi vidéo ka touristɓe wonnooɓe waɗude tourisme Afrique, wonnooɓe e kamiyowal, ka ɓe wonnoo jinndude rewɓe, ɓe ari ɓe hewti e zone ka fulɓe ɓe woni ɗon. Fulɓe ɓen dankii ɓe moƴƴa, jonni ɓe ñaametee, ɓiraaɗan. Ɓay ɓe lannoyii reportage maɓɓe on, ɓe inni kamɓe ɓe yeetano si ɓe arii ka koɗooli fulɓe ɓen, wondema ko ɓe wattu ila e maɓɓe kamɓe fulɓe ɓen, ɓen hino hulɓinii, ko ittooɓe wonkii, ɓe yiɗaa koɗo, ɓe yiɗaa debbo accituɗo hoore muuɗum. Jour on ɓen touristɓe française ɓe, ɓe inni ko ɓe yii kon sur le terrain, ɓe tawi naa ɗum médiaji ɗi woni ɓe yeetaade. Ɓe tawi naa ɗum gouvernement maɓɓe on woni ɓe wowlande. Alerteji ko wonnoo ɓe wiide méfier e fulɓe ɓen, yalte e koɗooli maɓɓe, wota on ɓato ɓe. Ko on narratif on tuma 2018, 2019 ɓe wonnoo e waɗude. Jooni non, wala fuɗɗike waylitaade. Kono jentitee taw reportage on ɗo haa o lanna. Ko ɓe wi'unoo kon o maayii ɗum ɗon fof ɓe wowluno, ɓe miiji, ɓe warii mo. Jaka non o maayaali, o acci kanko kadi haa ka ɓe gayni hoolaade ɗon ɓe warii mo, o yaltitoy non o waɗoy vidéo ɓe yi'i. Jentitee non on vidéo mon ɓe wannoo ɗon ko ɓe woni mo e commentude, ko ɓe wonnoo wowlude kon e hoore makko kanko Amadou Koufa on tuma. Son fameux appel au djihad, donc qui est mi-2018, et il dit aussi clairement que la personne qui a aidé à cette opération, donc l'informateur, a été arrêté, et d'une manière assez habile, il dit que ce genre d'information aide le groupe à faire des retours d'expérience. Ça veut dire, comme ça, il sonde les combattants en cas de sa mort ou de la mort d'un chef, comment les rangs vont être, est-ce qu'ils vont être resserrés ou pas. Qui est ce djihadiste, un poids lourd de la C'est un poids lourd, c'est un gros poisson du djihad dans le Sahel, c'est un prédicateur, donc peul, de l'ethnie peul, et qui constitue aujourd'hui la composante peul, donc de Jama'at Nusrat al-Islam wal Muslimin, qui dépend d'AQMI, donc d'Al-Qaïda, où il y a des Peuls, donc lui, O yi'i on tuma ko ɓe wonno bakindirde ɓe kon e Al-Qaïda. Ɗum ɗo fof ko fii yo ɓe tuunu, ɗum ɗo fof ko fii yo Amérique wallito ɓe e dartagol ɓee ɗo. On tuma ɗum ɗo mi anndintinen ko 2018 o reportage ɗo waɗa, fin 2018, début 2019. Parce que archive ji ɗin ko innumi ko il y a 6 ans. Si namano il y a 6 ans, ko 2019 ɗum hawruno. No waawi wonde non 2018, parce que ça dépend mois on. Kono jentite moƴƴa, ko ɓe wonno wowlude kon on tuma e hoore makko kanko Amadou Koufa. Mi heɗintina on non fewndo ɓay walla on waylitike. Ka mi innuno on ɗo 2023, mi yehi mi jooɗodike e tiggawoy koy. Ɓe noddi goɗɗo e maɓɓe ɗon. Wonɓe ka armée maɓɓe kamɓe française, ɓe yewtidi e makko. Ko mi woni e wowlande ko mi yeetike on, min mi accino min suuɗaade. Mi accino min takkaade. Mi yeetike on hannde kadi ko mi neɗɗo goo. Añol lan e hoore kon ko añoton lan ɗon. Yiɗon lan e hoore ɗum ɗon. Kono min mi yaltino hannde kadi fes e ɓaawo baabe. Mi yeetike on na Tola mo annduno ɗon on hankin. Na min woni mo hannde kadi. Tola mo wonɗon nande on ɗo hannde kadi. Na oya tawnooɗo on ko wonnooɗo e waɗa bako fampo. Mi yaltinoy ɗum fewu, fewu. Mi faala on fon kadi fop yo yaltu e kon ko tawata ɗo eɗon nangi hulugol. On fop ko yon iwu e bako fampo, ko yon iwu e o mema itta. On iway e ɗum. Jentite non moƴƴa. Le représentant des Peuls, en gros, où il y a Aboul Oumam Jamal Oukacha, qui représente les Arabes, qui aussi a été annoncé mort, a priori, il y a encore quelques jours, mais les djihadistes, AQMI ne s'est pas prononcé là-dessus, et tout ça sous la direction d'Iyad Ghali, donc son fameux Touareg, qui était un interlocuteur de la France à un moment donné, et qui chapeaute tout ça. Donc c'est cette nouvelle formation qui se veut transethnique sur la région du Sahel, que la France combat depuis plusieurs années. Il faut rappeler que la France a perdu 24 militaires sur zone, en comparaison, par exemple, avec les combats contre l'État islamique en Syrie et en Irak, la France a perdu un homme à Raqqa. Donc voilà, on se rend compte aujourd'hui de les enjeux qui se retrouvent au Sahel et les annonces de mort de ce genre de figures sur la région et sur la politique française sur cette zone. Voilà, la menace qui reste bien présente là-bas au Sahel. Merci beaucoup, Wassim Nasr, pour cette Voilà, on nani ko menace on tuma ɓe wonno wowlude fii makko. Jooni non hiɗon lanndaade ɗo, ah, ko honɗum waɗi? Ko honɗum ɓe fulɓe ɗo waɗi si tawi hannde ɗo hiɓe waɗde rapprochement e maɓɓe? Ko honno tawiri ɗo ɓe jonnindiri e maɓɓe juuɗe? Mi wowla ka pas fow nana. Hannde ɗo, ko ko wonɗon e yiide ɗi perceeji ɗo ɗi ɓe woni e waɗude, kamɓe fulɓe ɓen. Ko kañum tigi ɓe sikkuno ɗon ɓen hino dartaade ɓe. Ɓe sali ɗen ɓen faamotirde e mum Lagine ɗon. So yii souvent, mi waɗay mema itta, mi ukka yiite hannde, janngo mi ara mi mowla. Si en waɗiraali ni enen e maɓɓe en faamotirta. Hannde ɗo wala on waylitinoke, ko onon jooɗiiɓe, mi wolni non 2022. Ɓe wi'i ko enen ɓe ɓuri marde intérêt e muɗum. Kono e ɓe reeni enen wonɓe ɓen Lagine, en alaa memminaade. Ɓe explique fewndo tan Alla hinno Siraajo Jallo. Ɓe adduno, ɓe formi woɓɓe haa gasi. Fii yo ɓen immo yaha itta mo kañum Seeku Tuure. Ɓe waɗa financement on haa gasi. Formation o waɗa e maɓɓe. À la dernière minute, ɓe dégonfli ɗum, wonani ɓe soña njano, wonani ɓe sonja njano. Ɓe tawi ɓe waawataa wonde ɓe alaa gollidude e État Guinée on. Ko on tuma ɓe immi kamɓe e Seeku Tuure ɓe moƴƴintini. Ɗiɗo fuu on sooriijo yeetike lan. Inni investissement men mi waɗi e mon onon fulɓe ɓen. Ballal ngal men waɗanno on tuma dogunooɓe ɓen Lagine ari fatti ɗo. Ko men waɗani ɓe kon ballal. Men waɗanaali ɗum hay gooto. Wo si no woodi ɓe men ɓatii wallitaade ɗum ko Algérien ɓe ɓen. Ɗum ɗo ko officierjo armée française yeetinoo lan kan haala en 2021, 2022. Binde ka Macron yawnoo Guinée Bissau, yewti yewtere nde o wowlunoo nde yeeso kañum monsieur maître ɗum hono président Embalo. Ko fewndo on tuma men waddunoo nde yewtere. Awa ɓen kon kañum kadi gooto on men yewdi, kanko won lan jonnude information ji goo. Mi wowlataa won ɗo. Mais il est à la retraite jooni. Ko on won lan jonnude information ji. Anto non ko communication mon e waɗde ɗo information. Foronji banana kan no tawa ko mon e yewde ɗo kon. O ɗo, o andini lan. Enen fulɓe Lagine ɓen. Ko enen jooɗii e hoore laamu meɗen ngun, ko enen salii ƴettude ngu. Alaa ɓurɗo welde wallude, hewtii en enen, kono ko enen salii wallude hoore meɗen. Jooni non, hiɗon jiɓii ko honɗum waɗi jentitee ɗoo non, il y a quelques 4, 5 mois ni ko honɗum feƴƴunoo, e ko honɗum non waɗi si hannde kadi ɓe tawi wallugol ɓee ɗoo no ɓuri ɓe moƴƴande. Jentitee. Nous ne diffuserons pas directement ses propos, mais Hamadoun Koufa, chef de la Katiba Macina du JNIM, a accepté de répondre aux questions de Wassim Nasr, journaliste à France 24. Le numéro 2 du groupe affilié à Al-Qaïda a répondu à 14 des 17 questions de notre confrère. Pour ne pas relayer la propagande djihadiste, l'entretien n'a pas été diffusé tel quel, mais On nani, pour ne pas relayer la propagande djihadiste, parce que ɓe mari ligne éditoriale. Ɓe waawataa yaltinde flagramment ko doy doy ɓe yarata ɗum ɗo. Ko il y a 4 mois ɓe waɗi ɗum ɗo. Hari on tuma, ɓe gaynaali heɓude taw fellitugol maɓɓe ngol. Ɓe gaynaali yiide ɓeya ko woni e waɗude kon, hino sansude image muɗum on. Annditen non ko feƴƴi Siri ɗo kon. Ko innanooɗo ko teroojo, innanooɗo ko jiyaajo. Hankin, ko kamɓe tigi wallitii mo. Haa o ari o jooɗii ka jullere hannde ɗo, hiɓe wowlude ɗo fii formation gouvernement mo tawata ko kamɓe ɓe wallitotoo. Ɗum ɗo fof ko code mi woni on e jonnude ɗo. Ko goɗɗum mi woni on e jonnude ɗo ko tawata woɓɓe e mon faamaali. So yii mi yalti hannde miɗo wowlude ɗi mi woni e wowlude ɗo ɗin, ko mo tippi ka tiiɗi, duña ka tiiɗi. Mi waawataa e non yahande e détail ji goono ton goy, kono miɗo anndi ɗon mari hakkil on faamay ko mi woni e wowlude kon fii mum. Ɗum ɗo ko il y a 4 mois. Ko aditi ɗon heɗitaade kon ko ko feƴƴi hankin e heccankin. Mi adorani on taw ko fewndii ɗo kon. Mi yiltanii on non ɓaawo ko honɗum wonnoo waɗude duuɓi 6 ɓaawo ɗo. Ko honɗum waɗi lebbi 4 ɓaawo ɗo, fewndo négociation ji ɗi wonnoo waɗude. Ka ɓe udditi dambugal ngal, fii yewtidugol e makko kanko. Laamateeri pullo hino arde Afrik. Mi wowlana non. Laamateeri pullo no arde Afrik. Laamateeri pullo no arde Afrik. Kon ko fokkitunoo, kon ko yi'uɗon ɗii kuudetaaji waɗii ɗoo, ɓen fokkintinnooɓe ɗum ɗon ɓen. Ɓe yi'ii kon ko ɓe wallitii ɓe ɗon haa ɓe waɗi, ɓe yi'ii kon to fokkitani ɓe. Ɓe anndi kamɓe on ɓe yaltay woni Afrik. Ɓe yiltitaade non ɓe moƴƴina ko tawnoo ɓe bonniino gibi temps colonial. Mi wowlana non kañum kadi, mi filloo. Gayni bontirde mbile. Bontirii mbile, faama moƴƴa ko mo woni e yewde kon. Ɗum ɗo, hay rapprochement on no waɗde, kon ɗum no waɗi rapprochement on. Jentitee ɗo non organisation mo ɓe wowlata ɗo jooni fii muɗum. David Bachet en rapporte les principaux enseignements. Interrogé sur l'implication russe au Sahel, Hamadoun Koufa dénonce les crimes odieux commis par Wagner et l'armée malienne, estimant qu'ils ont accru la colère du peuple car ils ont dépassé les crimes des Français. On nani? Justification maɓɓe on, on tuma, ɓay ɓe yewtidi e makko kanko Kufa. On anndi hari ɓe alaa ɓe jentitaade. Ɓe jaɓataa jonnugol ɓe hay micro fii yo ɓe yewtu. Hiɓe jokki ɓe fii yo ɓe anndu tun ko honto ɓe woni ɓe wara ɓe. Ko ɗun si ɓe sikkunoo ɓe wariino mo en 2016, kaa ko 2017 ɓe sikki ɓe warii mo. En tout cas, tellen ɗon, tellen 2018. O fanki bude, o faamini ɓe warii mo. O yaltito e waɗoy vidéo, ɓe anndi jaka o maayaali. Yi'ugol maɓɓe non Wagner gayni okkipude terrain on fow. Ɓe tawi ɓe nanngude piiridugol e ɓe. Ko ɓee ɗoo le woni ɓe dartaade. Ɓee ɗoo non kañun kadi Riisi ɓe rapprochino ɓe. Kono ɓe ndaari ɓe tawi, kamɓe Wagner gibi ari ka sous-région Mali, Burkina, Niger, Benin, Afrique centrale, ɓe tawi gibi Wagner ari warii ɓuri ko Français ɓe wonnoo warde kon. Ɓe tawi kamɓe kadi yo ɓe gollir hakkil. Ayɓe ɗiɗo, suɓo jaasuɗo ma bonande on. Kamɓe ɓe mari hakkil goy. Amadou Kufa en no mari hakkil. Onon non jooɗii ɓen ɗoo tanƴinii, gaño mon on hankin, gaño mon on hecci hankin, ko gaño mon haa hannde ɗoo, ko onon woni e sonjude hoore mooɗon. Politique naa no warretee, cippiro naa no warretee. E mathématique ɓe innay l'ennemi de ton ennemi, c'est ton ami. Par contre, l'ami de ton ennemi, c'est ton ennemi. Ɗun ɗoo ko mathématique wi'i. Wo gaño gaño maa ko giɗo maa. Kono giƴo gaño maa ko gaño maa. Kamɓe Amadou Kufa en, ɓe golliri hakkil. Ɓe anndi no ɓe woni e waɗirde cippiro maɓɓe ngon ɗon, ɓe sonjoto, ɓe tampay. Yimɓe maɓɓe ɓen no warireede senngo, laamu ngun no warirde ɓe senngo. Ɓe anndi jooni non yo ɓe immii ɓe faamotira e gooto e ɓee ɗoo. Ɓe suɓii non ɓe tawi hakkunde Faranseeɓe ɓen e kañum Wagner en, Wagner no ɓuri bonande ɓe. Parce que Wagner hino soutenude ɓen wonɓe e yaade wara ɓe henndoo tebbeeli maɓɓe hay ñaama. Ɓe anndi ɓee ɗoo no ɓuri hulɓinaade. Faranseeɓe ɓen kañum kadi ndaari tawi himeɗen jooɗi meɗen piirida e ɓee ɗoo, wi'a ko ɓe terooɓe, wi'a ko ɓe jiyaaɓe. Woɓɓe non arii no jaɓude men leydi ndin, ɓee ɗoo non jooni yaltinay men tigi tigi. Est-ce que si men faamotiraali e ɓee ɗoo, naa ɗun ɗoo ɓuri men moƴƴande? Ko on tuma ko mo kala e maɓɓe ndaari tawi faamotiren. Jentitee non lannaali taw reportage o. Allusion aux opérations militaires Serval et Barkhane entre 2013 et 2022. Le chef djihadiste renouvelle ensuite ses assurances pour les organisations humanitaires. Elles ne sont pas des cibles. Tant Voilà. Kanko Amadou Koufa ka jonnugol ɓe garantiiji ɗin, o inni fellitee organisation humanitaireji ɗin. Menen, contrairement aux autres, men raɗotaako ɓe, men warataa ɓe, men memataa ɓe, men protégay ɓe. Ɗun ɗoo no tawaa ɗin garantiiji ɗi o jonni ɓe. Ko code non mi woni on e jonnude goy ɗoo. Jentitee moƴƴa, parce que onon on faamaali goɗɗun hino fokkiti ɗoo. On faamay non ko honɗun waɗi si tawi miɗo tuttude hannde ɗoo miɗo fiifaade pette. On faamay non ko honɗun waɗi si hannde ɗoo miɗo yeetaade on bonɓe ɓen honto woni. On faamay non goɗɗun ko woni e arde kon. Waawon anndude no tawtiron, hara on yahaali to geron haa jiiɓoo. Ɓee yawɓe ɗoo, sikki kamɓe ɓe yehii ka moƴƴirta ɓe ɗon, accitee ɓe ɓe yaha. Ɓe ninsoyay si Alla jaɓi. Bateau on o viday woni fii no waawiren heɓurde montgolfière meɗen on no o ƴawira. Dolle e teddeele ko woni ton kon fow tippoto woni foygitoɗen heɓen no ƴawiren. Ɗon anndi ko wi'etee montgolfière? Ko ko way wa ballon wi ni wuttotoongi, si ngi wuttike ƴaway, wiira. Kono fii yo ngi fokkitu, teddeele haray no nder ton, dolle haray no nder ton, kaaƴe ko teddi ni, ko ɗun ɗon unetee. Kono unirɗaa ɗun ɗon wo ngi ƴawiri. Sa faaloyaama non yo ngi tippo, ko ya ɗuytu yiite ngen, ko yiite huɓɓetee. Gaz ni. No ɗuytirɗaa yiite ngen wo no nge ɗuytiri ngi tippo, ngi tippo, ngi tippo. Sa faaloyaama ngi ƴaw, ko kaaƴe teddeele ko woni e maggi kon, ko ɗen kaaƴe ittataa. No ittirɗaa ɗe ton ballon wi ngi ngi wutto. Ɓee ɓe yi'uɗon ɗoo dogii en, ɓe sikki kamɓe ɓe yehii ka moƴƴoyta ɗon. Ko moƴƴere men enen kamɓe ɓe diriri en. Ko fii yo moƴƴu. Jentitee non garantiiji ɗi, ɗi reportage o woni e wowde ɗon, anndi ko doy doy ɓe woni e warrude. Parce que ɓe suusataano duuɓi 6 ɓaawo ɗoo. Yo ɓe wi'u goɗɗo ko bonɗo. Ɓe yiltitoyoo ka mediyaaji maɓɓe, ɓe wi'a oo ɗoo na bonɗo, ɓe waawataa waɗirde ɗun nii woppunde wootere. Ko doy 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 ɓe waɗirta ɗun. Faamee moƴƴa yewtere nde mi woni on e wowlande nden. Ne sont pas utilisés par ses ennemis. Sommé de s'expliquer sur les violences commises contre des civils par ses propres troupes, dans des zones où le JNIM combat la branche sahélienne de l'État islamique, alors même qu'il accuse l'armée malienne et Wagner d'exactions, Hamadoun Koufa tente une justification. Ces violences sont légitimes à ses yeux parce qu'elles s'inscrivent dans le cadre de la guerre que livre le JNIM, lié à Al-Qaïda, au groupe djihadiste rival. La branche O anndini kañun kadi wondema ɓe lanndii mo ɗon journaliste ɓe, ɓe ɓeyni jooni non an Amadou Koufa. Kaariiɓe yehi waroyi kaariiɓe. Warorii yimɓe kaariiɓe. Ko honno ɗun ɗoo waawirɗaa sifaade ɗun ɗoo yeetoɗaa men? Amadou Koufa inni way ko non woniri. Kono ɓe yawnooɓe waɗoyi on gere, ko terooɓe ɗiɗo reppunoo. Kono no ton terooɓe goo ɓe tawata onon kadi tigi hiɗon piiridude e maɓɓe. Donc yimɓe makko ɓen ko golle labaaɗe waɗi yawgol dartoyoo ɓen ɗon. Parce que hannde kadi tawi jooni ko julɓe e julɓe tigi woni e piirude. Mo kala eno faalaa récupérde territoire on. Mo kala no wii ko kañum ɓuri wulde ko kañum. O expliquani ɓe ɗoo non o anndi o woɗɗondiri e kaari. Ɗoo non comme par hasard, ko waɗi kon kadi Syrie ɗoo, en nanii ɗon kañum kadi on ɓe innata ɗoo Julani, c'est-à-dire l'homme du Golan, no oo ɗoo kañum kadi dirniri hoore muuɗum e Al-Qaïda, inni o tawaaka e maɓɓe, fii yo ɓe yi'u ɓe annda awa dey, omo won ɗon piirdude ɗum muuɗum, ɓe won ɗon bakindirde law wi'on ko mi bareeru feetundu, naa mi feetundu. Ko woni ko mi bareeru sonkooru, ko mi hekkooru. C'est-à-dire ko exemple mi woni on e jonnude. Hakkunde tanaaji ɗiɗi ko siloowo ƴiiƴan e ittoowo wonki on. O anndini ɓe kanko ko ittoowo wonki. Na, ko siloowo ƴiiƴan kan, na o ittoowo wonki. Ko ɗun ɗon fow non ko on stratégie gooto ɗoo. Jentitee mo moƴƴa. Burkinabé du JNIM tue des civils à très grande échelle et de façon très fréquente. Interrogé sur ces exactions, Hamadoun Koufa juge que les hommes menés par Jafar Dicko ont bien travaillé. Hamadoun Koufa confie. Ono wi'eteeɗo ɗoo Jafar Dicko, ko on nanɗon naane reportage muuɗum ɗoo, ka o immi o dartanii ɓee fulɓe. Faamee moƴƴa goɗɗum no feƴƴude e ko'e mooɗon ɗoo, ka hoore ko'e meɗen, ka on reena, on alaa wattandiila. Onon hiɗon ugginii tun entre Madiina e ka cuuɗi mooɗon, entre ka gese mooɗon e ka cuuɗi mooɗon, entre ka mediyaaji woni on e jonnude, on alaa anndude géopolitique mondial wonɗo e waɗde on. On faamaali wala waylitinoke. On faamaali goɗɗum hino waɗde ɗoo nii, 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 nii. Ɓe gaynidi e CNRD, ɓe hendike kamɓe contrat maɓɓe on. Simandu siñaama, hannde kadi woni irréversible. Faamee moƴƴa, miɗo jonnude on ɗoo koddun, miɗo jonnude on ɗoo misun. Parce que mi faalaaka onon tawɓe hino manipuleede ɗoo opérateur économique, faaminane on wondema CNRD gaynii jooɗaade. Yahon tuuninoyon hoore mon hara ko enen piirata. Jentee moƴƴa yewtere nde mi woni e waɗde nden. Onon wonaaɓe manipuleede ɗo, itton mbuuɗi mon tigi, finanson CNRD, CNRD gayniino lahude. Sinaa no mbuuɗi mooɗon ɗi wonnoɗon ittude ɗo ni, CNRD haray no jiccinoke ka leydi. Wota ɓe gollitir on contre ɓe mooɗon ɓen. Wota ɓe gollitir on ɗo hara si men memminike ɗo ko enen woni e piiridude. Accee. Diree, accidon men e CNRD, men gaynida e CNRD. Men innaa yo wallito men hannde kadi. Kono wota on fallu men, ko ɗum tun men tori on. On jaɓaali wallitagol men, c'est pas grave. Jogee jawle mooɗen, wota on jonnu men, gasi, ella alaa. Kono wota golle, wota jawle mooɗon ɗen gollitore fii dartagol men. Yandi mi torike on, mi jeeji on, mi répète encore une fois. Frère Makka, miɗo anndi hiɗa tawa e ɓen tawɓe ɓen CNRD dooli. Miɗo anndi a woni, a heɓi injustice. A waɗaama njaggu. Ɓe sali hannde heɓa contrat ji. Ɗum ɗon fof miɗo anndi. Frère Makka, nano moƴƴa ko mi wonma e wowlande ɗo kon. Alaji Alfa Madu, e kala ɓe inɗe mum jonnaa ɗo fii yo men immo men yenna on, maa men konga on, men faalaaka waɗde on ɗum. Onon fow wi'aaɓe hino ka rapport ɗo, onon wonɓe e waɗude ɗo hannde cotisation, Alaji Alseyni, nanee faamon anndon, naa ngayngu mum men woni. Hannde ɗo ko menen ari immi fii fuutingol en, sorta en ka ɓiliɗen ɗon. Si on wallitotaako men, wota on fallu men. Ko men yiɗunoo ko yo taw en wallindiray. Ko men yiɗunoo ko yo taw men wonayno ɓen ɓe Alla sabinɗinta, yalten e ɗen ŋakke ɗo ɗe tawata ko gibi 1958 hiɗen e majje. Frère Kindi en ɗo ko ɓe wona gollitireede fii trompugol on. Faaminana on wondema CNRD maîtrise situation. CNRD maîtrise a fus. En faalaaka sifa ko woni e waɗde kon Burkina e Maali hannde ɗo e waɗu Lagine. Hiɗen mari non on méthode hara hewtaali ɗon. Kono si on jaɓaali ɗum waɗa, si on jaɓaali waɗiren doy, no waɗoro doole goy kadi. Hiɗon anndi non ko onon mari ko bonata kon goy. Ko onon mari ko bonata, jentite yewtere an nden moƴƴa nanon nde faamon nde. Hara en hewtaali ka sattondirte yandi fii Alla. Nanee ngal pulal ngal mi woni on e yeetaade ɗo laawaaki goy tawo. Onon manipilaaɓe ɗo wi'aa yo on aru wallitoɗon CNRD. Nde saare Dalaba ɗo hinde mawni fii yo taw on ƴettay nde waɗon nde ley nalki CNRD. Dalaba, Seeku Tuure ko ɗon ɓurnoo sonjude kadi ka laamu makko. Ko ɗum waɗi so o waɗani Miriam Makeba nden saare ɗon, saare makko kanko. Piiji buy Dalaba hino waɗa, ɗi tawata Seeku Tuure ko waɗiri ɗi. Hiɗen anndi hino ɗon hay lekkol wi'eteeɗo Sili. Collège on ɗon ko Sili o wi'etee. On collège ɗo wi'iraaka Sili nii tun. Ko Seeku Tuure ko waɗunoo kon, ko ɗum ɓee ɓiɓɓe ɗo woni e arde kañum kadi lannitoo. Lowre nde o fuɗɗinoo nden, ko nden ɓe woni e lannitaade ɗo. Hiɗon anndi fewndo Seeku Tuure maayata, Dalaba fow ko kamiyonje ɗiɗi hari joginoo. Ɓilla Fuuta kan fow ko Dalaba ɓurnoo ɓillaade e préfectureji ɗin fow Fuuta. Alors que ko Dalaba ɓurnoo hittude. Américain ɓe hari no hoɗi ɗon, no ɗon nokkuure ko Almerkeyaande noddetee, sabu Américain ɓe waɗunooɓe ɗon plantationji. Dalaba ko noddetenoo ko Suisse de l'Afrique. Nde nokkuure nde mari potentialitéji buy, kono ko ɗon ɓe araynoo ɓe ƴetta rewɓe ɗon ɓen ɓe waɗa ɓe ko ɓe huutora. Hari porte français colonisateur jon si o arii ko rewɓe ɓen ɗon ɓe gollitiraynoo sabu ko ɓee ɗon nannditi e rewɓe maɓɓe ɓen. Ɗum ɗoo fow hiɗen anndi ɓe waɗii ɗum Dalaba fewndo colonisation. Seeku Tuure kañum kadi ari tokki e nden lowre wootere nden, accee wota on mi naatu e goɗɗi goo no ton gunndooji, yandi mi jeeji on. Dalaba ley ɗon anndi ɗon mari kakaraaji. Dalaba ley ɗon anndi ɗon mari kummaluuɓe. Hiɗen anndi Fugumba ko e nder Dalaba on jeyaa, accee. Accee mi jeeji on, yette bariiɓe ɓen ko ɗon woni tigi, tigi, tigi. Accee mi jeeji on. Kakarayaagal ko Dalaba anndiraa kon, wota on ƴettu ɗum ɗoo, servon ɗum ɗoo CNRD, wonton ɗen keriije maɓɓe kaaƴe ko ɓe remirta. Nane pulal ngal mi woni on e yewtude ngal. Faamon ko mi woni e wowlude kon. Miɗo haaɗude ɗoo, mi artoya non hannde kadi e français fewtugol non français ɓen anndina ɓe non. Ko ko ɓe woni immaade hannde ɗoo ɓe wi'a ɓe ñawndude. Maa ɓe imma hannde ɗoo ɓe inna ɓe koriisude. Ko nii ɓe salori wallitorde ɓe fulɓe ɗoo haa ɓen immi. Hannde ɗoo non ko sifa ɗum fokkiti Lagine. CNRD ko woni e waɗde ɗoo kon no formude militaire ɓe fii waɗugol une armée tribale contre ɓe fulɓe ɗoo. Ko nii ɓe jooɗori ɗum waɗa Burkina, waɗa Mali, waɗa Niger, ɓe wowlaali fus. Hannde ɗoo non ɓe immaade ɓe inna ɓe réparude ɗum ɗon. Accee.